hwn ydi Haclediad rhif 1 ha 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 5 ha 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 5 ha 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 ha. I mean, dwi'n credu bod y count by way of Bryn Salisbury ydy'r ffeis newydd o'r Haclediad ond neb yn gwybod yn eisiau. Helo, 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 noswaith dda, chroeso i Sesame Street. Haclediad 155 ydi hwn. The most chaotic hyd yn hyn. Oh, definitely. Gyda fi Sioned a fy familiars Bryn. Hello. A Iestyn. Oh. Dwi yn edrych ymlaen i weld sut mae Iestyn wedi golygu'r intro na. Falle fe'n rhaid ail-recordio fel popeth arall ar y siow ma. Croeso anwyl wrandawyr. Da ni'n mynd am uncursed episode fan hyn ym mis Chwefror. Ti wedi cyrsio fo parod. Ac wrth gwrs fi wedi cyrsio fo. Na, mae genna i lot o crisialau a dwi wedi sage smydgio'r stafell. Da ni'n llosgi arogl darth. Mae blodau garlleg rownd hefo fi. Lot o crucifixes. Mae gen ti ring o cocaine o gwmpas dy ddesg. Ring of cocaine. Very specific joke. Dim ond i bobl sydd wedi gweld ffilm am ddim di ddim ni y mis yma. Ynda, da ni yma i roi gweithio fo unrhyw powdor apparently. Ring of protection rownd chi anwyl wrandawyr. Croeso i'r Haclediad. Croeso nôl. Ni fan hyn. Mae Bryn a Iestyn wedi bod yn textio'i gilydd a di penderfynu gwisgo fel ninjas ar gyfer recording yma. A dwi dal yn gwisgo Scandinavian jumper fi sydd yn neud fi edrych fel rhywbeth o Borgen. Neu pryn ydy'r gorau o'r Scandi-dramas na? Y bridge ydi Borgen. Na? Na, Borgen rhywbeth arall. Nes i roi gwatcha nhw. Ond nhw jyst yn neud fi teimlo yn rhy dywyll. Dwi'n cofio beth yna fo. Dwi'n cofio West Wing equivalent. Dwi'n cofio diwedd un o'n nhw ac yn meddwl, mae hwn yn horrible. Mae hwn yn too horrible. Mae ti wedi dod o atgofion fernol. Oh, wow, shit, wedi re-traumatisio Iestyn. Fuck, okay, dwi'n mynd i tynnu Scandinavian jumper fi a just rhoid mae'n hoodie cowboys o'r steddfod. Ydy hwnna mynd i neud ti dim o well? Mae'n 2013 eto, mae pob peth yn ffain. Croeso guys i'r Haclediad. Da ni yn podlediad tech, question mark, Cymraeg sydd wedi bransio fewn i podlediad amdan popeth, question mark. Da ni sicr o podlediad, mae hynny'n sicr. Mae hynna'n good. Da ni ddim without a video feed. Hang on. Yeah, fucking dyna'n union beth ni'n mynd i sorry. Di boes faint, mae Fireside a Apple a YouTube. Dwi wedi checio'r numbers Andy, da ni yn podlediad. Da ni ddim yn mynd i roed video component, Mae literally goffod edrych ar yn hun yn y ffenest bach ar gyfer FaceTime yn stressio fi allan slightly gormod. Mae fel weird drych. A wedyn pan ti'n cael yr Apple yn trio bod yn helpful ac yn neud center stage thing na. So bob tro dwi'n symud rownd, mae'n edrych o bod fi mewn hilarious YouTube video yn zoomio fewn ar yngwyneb i. So neb angen hwnna. Just neb angen hwnna. Newedig yn lyflu gwrandawyr ni sy'n cefnogi ni bob mis. Diolch o galon eto. A rai sy'n cefnogi, pob bynnag sy'n gwrando. Sorry, dwi'n checio mis yma. Dwi'n super diolchgar. I cannot be everywhere. Eich bod wedi cancel ar ôl mis dwytha. Mae producer Iest, sef dy enw newydd di rwan, producer Iest basically just fel bob hyn a hyn mae'n mynd, ydych chi'n gwybod bod bobl yn like cefnogi ni'n ariannol ac yn i just fel what? A mae'r emojis yn hedfan a wedyn dwi'n dechrau crio tam y bach a wedyn dwi'n fel oh my god, da ni'n gorau neud o'n serious wan ddo, da ni'n actually gorau like neud o go iawn a wedyn bod chi dechda'n goffod like siarad fi lawr y mynd, mae'n okay Jones, no consequences. Mae peth diwan, yn ôl y terms of service Apple, mae'r rhaid i bob un podlediad cael rhywun sydd yn producer rhywbeth yn gorau bod yn bob un rhywun. Obviously. Wel, wan y ti di like yr main host Bryn, cos wyt ti di entro fo. Ti di agor o. Ffais cyntaf mae bobl yn glwad hwnna di'r... Fi di'r grumpiold man. Mae bob un podlediad yn gorau cael hen i grumpi hefyd, so. Dwi'n siŵr bod fi di gweld fel couple like memes, I'm just like the three, literally a three person sydd ar podcasts. A ti kind of fel,
Fy rhywun peth yma Yes yn neud amazing artwork ni, fel ti yn gallu mapio ymlaen, fi ydi Aquafina, yr episode yma, gyda Bryn a Nicholas Hoult, a obviously Iestyn ydi Nicolas Cage. Dyn ni ddim, I mean, a pam, like, show me unrhyw evidence to the contrary, Bryn. Na i gymryd hwnna. Na i gymryd hwnna. I'm a bloodsucker. Yep. I mean, mae'r options eraill i gyd yn eitha ambiach, so yeah. Nathon ni watched Renfield, right? Yeah. Ar gyfer, so, flashback. Yn ystod mis cynta, lockdown cynta, checks notes 6 mlynedd yn ôl, a lifetime yn ôl. Nathon ni ddechrau watched films for the sake o, ddim actually watched darnau o gelf, just watched stuff mae bobl di trio'n really galed, a wedyn kind of methu'r marc, ond da ni'n lyfio nhw anyway. Mae yna highlights wedi bod, mae yna lowlights wedi bod. Cats. Lyfio nhw, hei. Gwranda di wan, y cats yn brofiad. Y cats. Yeah. Dwi'n mwyn gwybod pa meds o ti arno ar y pryd, ond oedden nhw obviously ddim digon cry i watched cats. Yeah, highlights, lowlights, Diana the musical. Oh, wow. Jesus. Valerian, of course, goes down in history. Dwi'n meddwl, ydyn nhw'n mynd i wneud Andrew the musical an? Fas hwnna'n awesome, dwi'n meddwl. Oh, wow. Fas hwnna'n awful, ond... Yeah, so hwn ydy'r I fucked it up, but I can't sweat. The Duke of York, you bet! Cara Parry Jones yn sgwennu ei gyd. Come on, okay, Bryn, challenge ti am y show. Hwn ydy y 70 ffilm i ni wneud ar podlediad fa. Yr 20fed ar hanner 100fed. Yeah. So ag y syndod mwyaf i fi ydy hwn yw'r ffilm gyntaf Nicolas Cage i ni wneud. Mae am nuts, ynddi. Mae'n wirioneddol. Sut da ni'n mynd trwy 69 ffilm arall sydd ddim efo Nicolas Cage yn efo. Dysa ddim, dwi'n credu bod ti'n legally cael wneud podlediad ffilms di ddim heb Nicolas Cage. Yeah. Ond na genuinely ddeud, right, so yr options oedd mis yma, dwi'n credu Renfield neu beth y llall. Wel, oedd ti di suggestio... Mae yna fwy ar Channel 4. O'n ni di suggestio beth ni'n neud Powell and Pressburger, right? I'r rhain anna chi sy'n gwrando sydd ddim fewn i ffilms. Please watch the Powell and Pressburger films. Mae'r Matter of Life and Death yn ffilm anhygol, ond mae hefyd yn fatha, wedi cael neud yn yr 40au. A so mewn 40au dros ben. Ti'n cofio nôl pan oedd gen fel, oedd Saeson efo rhyw fath o fel syniad o pwy oedden nhw. Yeah. The Remnants of Empire. Oedd pawb efo fatha rhyw clipped acen. Ond edrych, y peth o'n i licio... Y bobl yn decent, ond na rhyw syniad o... Be ni licio hwnna, oedd y doctor nath farw, oedd hanner ffwrdd trwad, a dyn nath o dweud, o ie, da ni eisiau chdi bod yn advocate i'r boi yma, mae'n mynd oedd, fine, champion, fath o beth, Mae ffilms Powell and Pressburger i ddechrau fo yn gorgeous. Ydy. Super prydferth, technicolor as it was meant to be, math o beth. Y golygfa fatha hynod o wych yn y ffilm yna ydy mae'r investigator yn mynd o... So mae gen ti'r ddeiar sydd mewn lliw a mae gen ti'r nefoedd sydd mewn du a gwyn. A mae'r investigator yn mynd lawr o'r nefoedd lawr i'r ddeiar. Mae'r golygfa'n dechrau mewn du a gwyn a mae'n fatha'n mae'n rhywbeth yn landio, mae'n edrych ar tam ar ryw flodyn a mae'r lliw yn dod mewn i'r byd yn ar y deg a rosyn yma a mae'n just yn troi'r camera dweud bod y lle gorgeous ti fatha okay. Ond mae'n neud ti ddim fel, y byd. Shit, dwi'n cael byw fan hyn, dwi'n fyw. Mae'r syniad ma o fel y positifrwydd o gael y cyfle i fyw. A ti'n gweld o'n mynd y sort of yr agwedd o fatha ar ôl yr ail ryfel byd oedd Brydain yn dod yn ôl. Achos lle ddim yn really da i fyw yn yr pryd, achos oedd ti dal rationing, oedd lle dal yn ei chwal. Ond oedd yr
y syniad ma o bod mae actually werth byw yn dod yn ôl. Falle dylen ni wylio hwnna mis nesa a just dedicatio. A dwi'n gwybod, da ni wastad yn trio wneud all good vibes episodes, all good vibes. A wedyn, dio beth action digwydd fel na, cys da ni'n neud y newyddion. A da ni'n edrych. Good vibes news. Ond yn... Os o'n i'n lyfio, just neud. Dim fel anwybyddu'r stwff gwael. Ond i weld yn nghanol hwnna i gyd, mae yna cymuned a mae yna bobl a mae yna brydferthwch i'w gael. Dwi'n mynd i grio, da ni ddim ond 5 munud fewn i'r siow. Na i just cychwyn neud Duke of York musical eto. Dwi'n siŵr neith hwnna stopio fi. Beth bynnag, da ni yn podlediad tech, weithiau. Fyddwn ni yn trafod lot stuff cool. Da ni yn mynd i fynd rundown y newyddion. Mae gen Bryn llyfr amazing, mae hanner ffordd trwad, a dwi'n mynd i orfodi fo i siarad amdano fo, bod o'n gweiddi cyn y recordio. Ond dwi'n mynd hanner ffordd trwad, ac o'n i fel, Bryn, ti'n methu fod yn complete a finisher ar y siow ma? Neu half-assed, hanner gwybodus, heb ymchwil, na gwybodaeth, dyna'r unig ffordd i wneud o. Dwi'n mynd credu bod ti'n cael siarad am y llyfr ma ar ôl ti orffen o. Ond os heb ymchwil am gwybodaeth, ddod i siarad amdano y llyfr heb darllen. Heb hyd yn oed darllen o. Heb hyd yn oed darllen o. Just cursory look ar y Wikipedia page. Just mynd fatha dal yn erbyn yn halcar mynd, dwi'n meddwl bod o'n dweud. O'n eisiau deud spoilers. Teaser do mi'n affa. It's a video podcast. It's a video podcast rwan. Mae o'n dim ond darllen enshittification gan friend of the show, Cory Doctorow. The friend of the show sy'n ei licio cael eich. Mae'n friend of the show, cys mae'r enw yna, dwi'n di clywed yr enw yna. Spirit friend of the show. Ers mor hir, ond oedd o'n enw o'r early web. Mae o'n genuinely'n enw blog... Pam o'n i fewn, 20 mlynedd yn ôl yn darllen am stuff ma. Nath y tamad yna o'r sioe syfaithio o trwy'n dwi'n cofio. Siarad am Cory Doctorow. O'n i'n traumatised, dwi'n mor sori bawb oedd yn gwrando. A boing boing. Boing boing, ie. Zany. Dwi'n cofio dweud yr enw yma to. Reit. Diolch i pawb nath syfaifio y penod diwetha ar ôl i fi manage colli awr ohono fo. Diolch i Est am 3 ore. A producer Est, dwi'n ymddiheuro yn ddirfawr am ffwcio fyny y penod diwetha. Da chi methu gweld o, achos unwaith eto, da ni ddim yn video podcast, cos video podcast yna podcasts, the chat shows. Mae gen i Zoom H1 teeny tiny recorder yn neud backup. That's right, ti'n cofio backup. Be dylwn ni fod ydi bod yn neud bob show am y 154 episode diwetha, ond o'n i just ddim. Mae gen ni yn rwan, so pob lwc bod ni ddim angen o. Hei, chi'n gwybod beth da ni angen ddo? Dwinkies! Mae'n amser am yr agenda. Let's go, guys. Bryn, mi oedd gen ti pint glas o rhywbeth pink fizzy. Ac o'n i'n excited iawn i weld be oedd hwnna. Beth ydi... Dio ddim yn fizzy. Mon dieu! Oedd y San Pellegrino bottle na just yn ruse. O na, just sparkling. So mae fizzy ni? Fizzy di... Oh, come on, dos am gwahaniaeth rhwng fizzy a sparkling. Sparkling, dos yn Llundan, ti'n gallu mynd i fewn i bar gofyn, can I have the sparkling, not the fizzy, please? Bryn. So i fi, mae hwnna siwgr a carp, a hwnna lle mae... Sparkling, not fizzy, title yr episode. Mae hwn di sgwennu disgrifiad fi'n barod. Haclediad 155 lle maen nhw'n siarad am 10 munud am pan bod Bryn yn absolute psycho yn meddwl bod yna wahaniaeth rhwng y geiriau fizzy a'r geiriau sparkling. Cos ti'n gwybod y Ffrancwyr pan maen nhw'n neud champagne, maen nhw fel, it's not champagne unless it's fizzy white wine. Yeah. Mon Dieu! C'est fizzy! Oh no, Lost him. He's gone. This is it. Gone.
So, hwn di'r bit lle ti'n gyfer y music fe. Technical difficulties. Da ni di brocio Bryn. Dwi'n mor sori. Ti'n yn y psycho, ti'n lush. Na, genuinely, o'n i really angen hwnna wan. O'n i really angen hwnna. Wyt ti di goffod ail ystyried y safbwynt ti ar gymaint o beth ar wan? Nes i really mwynhau hwnna. Nes i'n lot o waith hwn. Oce, dwi'n mor sori am dilorni dy ddioldi. Be ydy? Na, diolch yn fawr. Sorry, basically, o'n i di yn ymhen oedd o fatha lemonade a fizzy water, so o'n i di... Mae sparkling just mwy posh, dydy o, really. Anyway, so... Rai bean a sparkling water. So it's quite fizzy then. Mae sparkling, okay? Sparkling Ribena, for fuck's sake, Estyn. Sparkling Ribena. Haclediad 155, sparkling Ribena. Mae hwnna'n swnio'n lush. A wedyn, gyda i Beavertree. Amazing. Beavers, cut down the trees. Beavertree neck oil. Beavertree crack oil gan Bryn. Dwi'n gweld y can o Beavertree na. Beavertown. Na, di yma mynd i fod yn Beavertown beth eto, na chdi o. Fel Beavertree, dwi'n gallu gweld lle esti. Dwi'n gallu gweld sy'n athau hwnna. Gin goes with Beavertree tonic. So mae'r cwrw ma, obviously, yn Beavertree. Dyn ni di cael y sillies. Dwi'n mor sori. Dwi'n mor sori, guys. Bryn fel, no regrets. No regrets. Fe dwi'n i ddod YOLO! Fizzy Beavertree drink fi allan fan fydran. The Haclediad Fizzy Beavertree. Bryn sy'n yr rhain i gyd lawr. Byddai ddim pwysig. Oce, 5 munud. Dwi actually'n gorboi Na, dwi'n boeth. Oce, hai wrandawyr. So, hapus efo hwnna? Chi'n oce? Chi'n oce? So dyna ti'n efo. Oce, yes. Dwi ar y Beavertown Gamma Ray. Blinking heck. Dwi ddim yn nabod hwnna. Dwi hwnna'n wahanol. Yndi, chdi bach wahanol. Yes. Mae o'n American Pale Ale. Nice. So, yeah. Yr unig beth American da ni'n licio. Well. Just ei math nhw o gwrw. Yeah, so dwi'n edrych tynnu'r... Yep. Sortio di hynna'n allan. Tra ba Iestyn yn siarad amdan. Cynnwys y gwydyr bach hyfryd yn... Doro. Gwyn coch, wrth gwrs. Tempranillo o'r blwyddyn 2022. Great. 20 Actually, mae hwnna yn swnio reit vintage am, o feddwl i ni. Mae hwn efo disgrifiad boring effernol yn efo. O rich and full-bodied with flavours of blackberries, sloes and dark chocolate. Food, grilled lamb chops. Ideal. Ti'n mynd deud yn y ffordd na, mae o'n boring. That's what she said. Diolch yn ddigon ffynnu na. Ddim o'r disgrifiadau. Pan mwyn am boring fel that. Da ni eisiau Jilly Cooper kind of disgrifiadau. Whips out of the bottle and slaps you in the face with cherries. Come on, triwch gael eitach, ie. Ond mae o'n hynod o neis. Ac oedd o'r sel wrth gwrs yn Morrison's am fod dwi heb di. Mae jyst teimlad fod y deli cantllath bellach i ffwr yn anoddach cyrraedd. Gnad y gorau, cefnogwch busnesau lleol, fuck billionaires. Fuck billionaires! Wel, nes i brynu 2 fotol na pethefnos yn ôl. Hwna'n classy. Ond, mae yna gwyn drud yn y de. Ond treat, oce, pan gown ni, penod 160 neu rhywbeth, nawn ni just fynd am fel, like, nice proper na. Yn fan hyn, am unwaith, chi'n gweld eyebrows bach yn nachdach, cos it's not a video podcast. Mae gen Sioned exciting diod. Sgyn ti... Dydy o ddim yn befriog, Bryn. Bryn, dy o ddim yn befriog. Alright. Okay. Mae gen ni Ginro,
peach soju. What? Mae pob peth, ni'n gywyn lawr y Korean route. Okay. Mae hwn yn Korean. Wan se, dwi eisiau deud gwirod, ond dio ddim, cos 13% ydi o. So gwyn, mae'n deud peach flavoured soju, sweetened and flavoured distilled soju. So soju di fel Korean spirit. Ond mae hwn basically fel dy liebfrau milk, baby sham, gan i sticio blas peach hollol artificial yn efo. Nice. Mae yna lot o pubs yn Caerdydd yn neud o. Ti basically yn prynu un o'r rhain am bech a tennar, a wedyn wyt ti a dy ffrind jyst yn splitio nhw. So, mae gen i ni cwpan bach sac i fi. Sorry, gen i ddim cwpanau Korean. A ti jyst yn yfed o, fel shots bach, so fyddai jyst yn sipian. Mae'n rhaglio fel fruitellas. Mae'n rhaglio fel opal fruits. Mae'n blasu fel. O, na, dwi'n cael sense memory. Dwi'n cael sense memory o shots yn yr Academy yn Aberystwyth yn 2003. Oh, yes. No. Good times. Good times. Dwi'n edrych fel y melty emoji rwan, just to mynd. Good times. Good times. Rwan ta, secret behind the scenes peep i bawb, estyn ni ar yn gwyliau i Efrog, lovely, dinas gred, wythnos diwetha. Nes i manage o gael food poisoning. Yes. So, mae fy moli ychydig yn delicate. Mae fi fan hyn, goc i gyd yn mynd, fydd hwn yn gret, ginro peach soju ma. Guys. Yep. Mae bethau'n dechrau corddi. Nice. Dwi dal mynd i yfed o, cos does gen i ddim alternative. Be di sti bod hwn ddim yn cursed episode? Dwi hwn ddim yn cursed episode, like bore fori fydd yn cursed. Oh, yeah. Por y fori fydd yn cursed episode. Neu heno, just pido cysgu. Mae o yn, ti'n fawr y blasau artificial na ti'n cael mewn fel chewy sweets. Yep. Hold on. Diw, mae'n iawn. Back in. Yeah, get through it. Mae'r ail flas y well fydd y trydydd y well beth. Mae'n ffain. OK. Beth am i ni actually cychwyn yr actual show? Fy mynd i'r bit serious. Mae pawb isio asesiad ni amdan y byd. Mae'r gola mynd lawr. Mae na news, wrth gwrs mae news, mae'n wastad news. Mis diwetha, nes i siarad am 58 munud amdan fideo Eddy Burback am AI Psychosis, a nath dim ond efo gyrraedd chi. So, dwi'n mynd i wneud yr un peth mis ma. Mae hi am actually recitio o'r sgript. Oh, yeah. Nes neu gael, ti'n gwybod be, mae probably like ring camera ar bobl o'ch draw ffordd i probably recordio fi yn deud o, so mae gen i nhw backup ohono fo. Neu mae'r robot di fel part o botnet, y robovacuum. Dwi 100% yn mynd ar hwnna fel. So un o top, so mae gen i ni, chi'n gwybod fel mae, chi'n gwybod y deal, mae gen i ni shared notes a mae pawb yn chuckio newyddion fewn. Oh, actually, mostly Iestyn. Chuckio newyddion fewn, cos mae producer Iestyn fucking amazing. A mae Bryn y fi ar fel, beth yw'n newyddion? Fuck it! So, y ring camera commercial yn sports ball competition peth. Yeah. Come on, Sioned. American sports ball. American sports ball advertisements. Super Bowl. No, ti'n ddim mor super a hynna ddo'n achdi o. A superb owl. A superb owl? Yeah. Dwi'n barod am hwnna. Dwi'n cofio nath Greenpeace roed y tweet yna. Tweet. Be ti'n gallu gael rhywbeth sydd ddim yn tweet ragor? Y post yna. Rothon nhw rhyw... Neges destyn. Instagram-san fach o hwnna. Instagram-san. Anyway, so ring camera yn neud y bot net terrifying ma o fel, lle ni ffindio... Mae fel bod bobl ddim wedi sylwi taw dyna beth sy'n digwydd i footage cameras nhw. Like, mae o'n syni fi ond ddim yn syni fi bod bobl heb actually ystyried y syniad ma o fel mae gen ti camera sydd arno 24 awr y dydd, be wyt ti'n meddwl sy'n digwydd i hwnna? Sut ti'n meddwl mae hwnna'n gweithio? A dim ti sy'n actually PR camera. Na'r footage na'r footage yno. Mae'n actually eitha diddorol chos un o'r pethau maen nhw wedi bod yn sôn amdano ti fatha'r fatha ben nhw'n cael o'r feature ma. So maen nhw'n trio gwerthu fo fel ffindiwch key neu search party. Right.
A'r syniad yma ydi bod chdi'n gallu creu fatha rhyw rwydwaith o ring cameras trwy ardal a ti chwilio amdan rhywbeth sy'n goll yn specifically pet oedd y ci sy'n mynd ar goll so ti'n gallu roed sefyllfa rwydwaith a dweud chwilio am y ci yma a mae'r AI yn mynd trwy ring cameras pob yn mynd dyna fo mae o'n ffordd lot fwy cymleth na just attachio AirTag i dy gi yndi ydy mae o'n defnyddiol ar gyfer fel ystydu dy partner di tama bach o gi gallai ti rhoi search party allan amdano fo hefyd ond so ti mewn sefyllfa wedyn lle mae gen ti AI sydd wedi treinio i gallu chwilio am rhywbeth penodol mae gen ti wedyn y syniad yma bod nhw'n gallu chwilio am ydyn ti wedyn di setio fyny'r syniad ma meddwl pobl mae'n gallu chwilio am rhywbeth so ydyn ti wedyn yn gallu cysylltu fo i chwilio am pobl ti'n gallu chwilio so ydyn ti dweud wedyn beth mae'n y blentyn ddim dar goll gret so ni'n cael chwilio am plant so pwy sy'n gallu gwrthwynebu hynna a ydyn ti'n wedyn yn snowball i allan a da ni'n gweld hyn i ryw radd yn Llundain lle mae'r Met yn setio fyny eitha amal facial recognition vans ma. Pla yn Gaerdydd hefyd. Shockingly. Exactly. So mae'r llywodraeth yn neud i roi caniatad mwy i'r heddlu gallu defnyddio'r pethau yma. Mae gen ti erthegla gan Big Brother Watch sydd yn sôn am y syniad yma bod actually mae'n trechian maen nhw'n gweithio os gyn ti'n gallu tynnu llun da o berson dwi'n necessarily gweithio mor dda hynny os ti data ddim yn wyn maen nhw dydy'r training data training data a resolution yn y llun ddim necessarily god da i gallu deud y gwahaniaeth dwi'n gwirioni ar mewn protestiadau pethau pa mor greadigol mae protestwyr yn gallu bod hefo face paint i ffwcio fyny facial recognition cameras. Mae fel, ti'n gwybod yn yr ail rhyfel byd lle oedden nhw'n peintio warships mewn zigzag stripes di a gwyn i ffwcio fyny radars. Radars? So, mae'r mor greadigol a unwaith eto dystopian heli boncyrs peth mae bobl yn goffod wneud. Y peth ydy so mae Amazon wedi roed portals i'r heddlu yn America i ddyn nhw'n gallu gysylltu a cymeryd footage ring cameras o dy gamera di heb gorfod gofyn i ti amdano fo so eto dim ti sy'n PR data sydd yn dod off y camera mae o'n eistedd gweinydd gen Amazon am Amazon yn gallu mynd yn ôl o fel fyny nhw a i ryw radd am wrth i'n yr hawdd i'r heddlu gallu mynd i fewn yn ôl i hynna'n anyway so sgyn ti'n dewis mae'r heddlu mae gen y heddlu moch be ti'n ti'n dyna fo nath hyn ddod allan efo'r ddynas sy'n gweithio ar teledu i mam hi fynd ar goll dwi'n yn gwybod beth i diwedd y stori ond oedd ei mam hi ddim yn talu am yr extra i gallu storio'r footage online a wedyn nath Amazon droi rownd and we might be able to recover the footage and all of a sudden oedden nhw'n gallu ffeindio'r footage o'r diwrnod oedd o'n dweud mwydro rhywbeth fod o'r cache drive neu rhywbeth stupid fel la ond yn ason amlwg maen nhw'n storio yr footage ma diolch moch be sydd yn so ti'n creu sefyllfa lle ti di gosod cameras yn bob man ar gyfer pobl gallu tapio fan i data mae'n gyfleus i ti eich whatever frankly dwi'n gweld ar ysbysebion lle mae'n rhyw ddynas ar ryw lan môr a mae'n boi canu gloch drwsyn adra ti fatha be ffwc di'r och ti'n gwybod a so ti'n meddwl be dwi'n gwybod hwnna'n swnio rhywbeth mor blentynedd bod fi just fel blankly just yn meddwl dwi'n clywed o'n gwaith fyddai just yn trio gweithio a ti just yn clywed fucking doorbells bobl yn mynd off ar ffôns nhw a mae hwnna'n pisio ni off gymaint a dwi just fel does gen ni ddim ffin rwan rhwngthyn ni a popeth does a neb yn gallu eistedd in the unknown
rhagorau. Dwi'n cael o'n hun. Ddoe, oedd 2 o fy mhlant i, sef the sum total ohonyn nhw, but anyway, offline. Batteries ydi mynd, neu wedi diffodd y ffôns. Ac yn i fel, maen nhw dal rei ifanc, so dwi fel rhiant, o'n i just fel, dwi'n 95% yn siŵr bod nhw'n ffain, bod nhw just ar ei ffordd adre, a mae hynna'n okay. So o'n i'n goffa eistedd in the unknowing, ac o'n i just fel, fuck, oh my god, o'n i'n ddim yn gallu handlo fo, cos dyn ni di arfer hefo, cael pob information posib ar blaen yn bysedd ni trwy'r amser. Digwydd bod, mi oedd yna broblem. Fy anwyl mab wedi cael puncture. A wedi goffod, heb Google Maps, ffeindio'i ffordd i ti i ynclo, i anwyl ewyrth o, a oedd o mor dda. Nath o just cerdded rown nes iddo fo ffindio'r tu. Right? So ni, hyd yn oed yr oedran yma, definitely pan ma'n i'n 12, freaky allan. Absolutely. That's it, Ran. Dwi'n doomed i fod yn stuck yn y bit yma o Gaerdydd am byth. A nath o mor dda, ac o'n i just fel, mae resilience fel na yn mynd yn really yn y fi'n hun, just y syniad ma o state o peidio gwybod popeth continuously drwy'r amser. Wante, dwi'n gallu deall, mae cael cameras, bobl sydd falle hefo anxiety gwael neu rhywbeth, just ddim yn gallu dygymod hefo ateb y drws, stuff fel na, falle bod, mae yna wastad use case, i'r stuff mae gyd, mae yna wastad use case accessibility. Ond yn gyffredinol, pan wyt ti'n cyrraedd y stage, lle ti'n methu ateb y fucking drws dy hunan, fel grown-up, sorry. Mae hwn di just i troi fewn i fel whinge fest, a mae'n ddrwg iawn gynnau. That's the show. That's not the show. Di neb eisiau clywed hynna. Sorry, pal. O'n i ar y tren ar y ffordd nôl o'r gogledd, wel, mis Medi, wel, ag o'n gwpl di ddod i fewn, o'n wedi eista lawr, oedd i ffôn nhw wedi canu gloch drws oedd o, a wedyn, beth nhw wedyn, oedd nhw'n gwachad y camera o'i tu nhw, chos oedd y ci yn cyfarth, a wedyn, oedd nhw yn siarad i'r ci. So, be chdi clywed, oedd y ci yn cyfarth allan i tynnu shitty iPhone speakers nhw, a nhw wedyn yn gweiddi ar y ci trwy'r fucking ffôn, i dweud, calm down, ac oedd y ci yn mynd allan o'i goch. Cos oedd o fel, dwi'n clywed chi, lle ddiawl ydych chi. Exactly. So nhw'n sgrichen yn efo, hwnna'n sgrichen yn ôl. Da ni'n gallu clywed chi, da chi'n daeth hynna. Ond ti'n gwybod beth hwnna, Bryn, 30 mlynedd yn ôl, bys hwnna just fel, as a Star Trek episode. Da ni'n byw, da ni ar video phones. Da ni'n actually anfon ein lleisiau ni a'n gwynebau ni i'r gofod i bwngsio nôl lawr i camera bach yn tyn. Dwi'n mynd i dystopia o monkey's paw technology. Ti'n meddwl dyna be ydi bywyd? Just like the monkey's paw wish o technoleg. Ond, anyway, i fynd yn ôl i'r hwn. Sorry. All happy vibes. I want to be whittling wood. Bryn fel, dwi'n mynd i wneud y gweddill y podlediad yma ar typewriter fi. Na, ti'n mynd, o'n i'n meddwl amdan hyn, chos o gyn ti'r boi na o, dwi'n siarad o ChatGPT, o di gadael y safety team a di dweud, dwi wedi studio poetry. Ti di llosgu... Iawn, ti di ffocin cachu ar ben bob bardd am fel yr gymlynedd nesa. A gyn ti di wneud igon o bres, lle fydra ti fforddi'r dyna di'r thing da. Ti di setio bob dim ar dan, a wedi di redag o'na. So byd ti fforddio fynd â cuddiad a studio poetry am y 30 years nesa, chos gyn ti igon o bres. Rest o'n ni sy'n sgrwd. Anyway, mae'r... Llydd ddim ddechrau fo hwn. O'n i eisiau siarad amdan The Accidental Hacker, How One Man Gained Control of 7,000 Robots. Mae hwnna'n rhan mewn ffordd. A hwn, a so gyd ti'r dyfeisiadau yma. So, actually, clomio fe fewn efo'r stwff certification ma, right? So mae'n sôn amdan y syniad ma o bod ni di inventio
a general purpose computer a dweud a hwnna'n cychwyn y whole thing off a beth sôn ydi ffaith ydi wel os ti'n creu general purpose computer ti'n creu fedra ti'n stopio fo'r redag os mae'n gallu redag unrhyw raglen fedra ti'n stopio fo'r redag raglen ti'n misio fo'r redag a so mor dda ti'n gallu bod yn bildio'r pethau yma y waith mae rhywun arall yn dod yn well yn gallu gael yn rhywbeth ti'n misio fo'n neud. So, ti'n sôn amdano syniad yma dwi eisiau cameras sydd yn gada fi gallu siarad i'r boi DPD os dwi ar holidays yn y Seychelles o'r hwnna deud gada fo drws nesa. A mae'r boi DPD yn dweud, obviously, chi arall yn mynd i roed o'r fuckwit. So mae'n gallu gwneud hynna, ond mae'r police hefyd yn gallu iwsio fo mynd i fewn. Mae'r hacker yn mynd i gallu neud yr un peth a gallu torri fewn i'r damn thing. A hefyd, mae'n gallu torri fewn i'r robots. So'r stori yma di, mae hwn o'r Guardian o Mawrth. When Sami Asdrufal found he had access to data from robot vacuum cleaners around the world, he told the tech publications, but the implications can be mind-boggling. He used an AI coding assistant, Claude Code, to reverse engineer how his Roomba communicated with DJI's remote cloud service. So'r DJI Romo di hwn, unwaith eto, camera-enabled white goods, neb angen rhain, does dim beth na camera-enabled hoover bach ma so ti'n gallu gyrru fo rown ti chdi oedd wedi hwcio fo fyny PS5 controller fo achos oedd osio gallu just gyrru robot ar rown dy ti ond yng nghanol hynna oedd o actually wedi gallu cael access i pob un Romo oedd wedi cael i greu ac allan yn unconnected a ddod i gyrru info i The Verge Asdrufal gave the serial number one of The Verge's reporters gave Asdrufal the serial number of a DJI Romo that he'd just been testing for review. Within minutes Asdrufal could see it cleaning the reporter's living room, that he had 80% battery life remaining, and had it generate and transmit a floor plan of the house. Fantastic. See then he just dydy pethau fel un ddim yn syni ni rhagor ond mae o dal yn dydy hwn ddim yn mynd ar draws meddyliau bobl fel absolutely dydy nid o'r blaen o diogelwch sex toys drive-by sex toy Haclediad un o'n titles gorau ni hyd yn hyn y chastity cage neu rhywbeth oedd o oedd yn AI oedd yn powered through app well done a mae lot o stwff ma ti fatha sort of i be ti connectio fe'r internet i be ffwg o wahaniaeth mwyn gyn ti'n dewis efo hwnna siwr na geis hwnna be mae'r ffocin Hoover angen connectio'r internet i be ia dyla fod o'n gallu mapio allan a fod efo cof yn built-in lle mae'n gallu mapio allan yn gweithio allan a na fo mae di dysgu route round y tu heb gorfod mynd ar yr internet wedyn beth sy'n wedyn ydy mae gen ti it's Goldblum's law gymaint ond mae just bob penod ti'n sort of faux outraged ond ti hefyd ddim cos ti just fel mae hwn yn digwydd achos mae pob cwmni isio quote unquote adio value a maen nhw fel drycha da ni'n AI enabled drycha mae gen ni a'r syniad ma o apelio i shiny things interest bobl sydd yn erbyn yn actual interests ni ond mae hwnna'n digwydd ym mhob aspect o bopeth Bryn, dwi isio neidio fewn i be ti'n meddwl o llyfr Cory Doctorow yn y bit yma achos gathon ni y thing mawr y ddewid mawr ma o fel mae tech mynd i fod yn amazing cos dyna be oedden ni'n neud ar y dechrau siow ma so mae'n sôn y theory sgynno fod i'n begyn ti the theory of enshittification so mae gen ti stage 1 lle mae ti'n tynnu value
o'r wrth y defnyddwyr, so a ti'n neud experience o waith i'r defnyddwyr, ti wedyn yn y stage 2 ydy ti'n tynnu wedyn y value o y cwsmeriad, so mae'n sôn amdano y syniad ma o mae Google yr enghraifft lle mae nhw'n neud y search result o waith i neud i pobl neud mwy o searches arno fo. Mae wedyn stage 2 ydy lle mae nhw wedyn yn neud y profiad o waith i pobl sydd yn prynu ads, a mae'n neud yr holl beth yn eitha opaque. Oedd y sôn amdan Procter & Gamble, oedd nhw wedi gwario 200 miliwn o doleri ar hysbysebu ar-lein. Nath nhw peidio wneud am gyfnod amser, a nath nhw sylwi ddim gwahaniaeth o gwbl yn ei profits nhw o gwbl, nath nhw cael ddim effaith o gwbl. So nhw'n gwario 200 miliwn o flwyddyn i heb reswm. Rhywsut mae y Google a Meta yn gallu neud mwy a elw allan o chwilio heb actually neud y gwasanaeth objectively'n well. So hwnna di stage 2 lle mae'n tynnu gwerth allan o be mae'r business users yn gallu neud, a mae'r stage 3 ydy lle mae'n just dweud we don't care anymore, a mae'n just dweud yr pres a gyd i shareholders nhw. Mae'n sôn trwy'r llyfr amdano esiampla o hyn, y syniad yma lle mae'r effaith yma lawr i pethau fatha sy'n mae Uber yn tynnu sylw at denu pobl mewn i gweithio, a'r syniad yma lle so gyd ti'n dau type o driver, gyd ti un sy'n mynd amdan bob un job, a un sy'n bod yn bach mwy picky. High value jobs. Bach mwy picky am y jobs mae'n mynd amdan. So be ma nhw, be sy'n digwydd, i mwyaf jobs ti'n mynd amdan, mae'r algorithm yn mynd, neu ti'n mynd am rhywbeth, so nhw'n just taflwyd y jobs rhad at ych. Rygbish i ti. Lle mae'r wedyn y boi sy'n bod bach mwy picky, mae'n cynnig un job mawr iddo fo i trio tynnu fo fewn, a wedyn trio gweithio fo wedyn i lawr o hynna i nôl i lle mae'r average i fod. So mae'n begyn ti di un person sydd yn mynd fatha, nes i neud load o bres ar Uber, a mae pobl mynd, rhaid neud loads o bres ar Uber, a sort of ytha'r honey trap mewn ffordd, dynnu pobl i mewn, a mae'n troi allan actually na dos a rhi person sy'n neud lot o bres ar Uber, di'n pobl sy'n bia Uber. Ond hefyd, yr syniad ydy Uber i hun, di'n actually neud hynna faint o bres chwaith, chos be maen nhw'n neud ydy, maen nhw di gwario lot o bres investors nhw i gwasgu'r farchnad lawr, a wedyn, maen nhw wedyn yn trio neud pres trwy bod yn shit i'r pobl sy'n dynyddio fo, i'r pobl sydd yn cwsmeriad, y pobl sy'n gweithio na fo, a wedyn i just i'r rest yn in general. A'r syniad dyma pan maen nhw'n mynd i lawr y syniad yma o isio robotaxis, ydy maen nhw'n gallu just, dwi'n gwrdd poeni wedyn amdan y drivers cael byd, Does am dewis. Na, exactly. So, mae'n mynd trwy lot o siampla fel ma, stwff mae Amazon yn neud in terms o y syniad mae lle ti'n trio gwerthu rhywbeth ar Amazon, mae Amazon yn dweud i chdi, reit, da ni'n cymeryd y certain amount, ond di pris ti'n rhaid ar Amazon methu bod yn llai na beth ti'n gwerthu fo'n llefydd eraill. Mwy na beth ti'n gwerthu fo'n llefydd eraill. So, ti'n gorau bita cost Amazon allan a codi'r prisia yn llefydd eraill. So, dweud bod chdi di gwerthu llyfr am $5.99. Geith y pris ddim bod yn eas mewn siop arall. So, o Amazon yn gorau cymeryd i pint nhw. So, be mae Amazon wedi i reoli'r prisia, hefyd yn meddwl bod ni'n talu mwy mewn llefydd eraill hefyd. So, os ti'n gorau codi'r pris i dyda 799 i gallu ymdopi efo costs ar Amazon, mae'n gorau bod yn 799 bob man arall hefyd. So, sut mae, ydy correct doctor, sut mae'n sgwennu hwn? Ydy o'n flin? Ydy o'n, ti'n ma, be di'r agwedd mewn cymryd fel, dim jyst yn pasio'r info mae'n fel sgwennwr, be ti'n mal o'r sgwennu fel?
Wel, dwi'n dod yn hanner gyntaf sy'n sort of, can you believe this shit, fath o beth. Mae'n fatha, so mae'n eitha, dwi'n darllen am eitha ffordd eitha matter of fact, fatha, yeah, this is the shit they're doing, fath o beth. Yn yr ail hanner, dwi'n meddwl mae'n adresio fwy amdan yr atebion gyda fo i'r broblema yma. Dwi heb di darllen a dwi wedi gweld o'n siarad amdano fo. Dwi wedi gweld yn siarad amdano fo, be mae'n mynd i fewn yn sicr yn siarad, a mae'r siarad, wrth gwrs mae'r sgwrs di selio ar beth sy'n y llyfr. Ydy'r syniad yma lle ti'n mynd yn ôl i'r we agorad, ti'n mynd yn ôl i defnyddio gwefanna, ti'n mynd yn ôl i'r syniad yma lle o ddiwth y surveillance capitalism yma i gallu ond be mae'n hefyd yn dweud yn y cychwyn y thing ydy ma na gyn ti'r network effects ma lle mae gyn ti a dyma da ni'n gweld efo symud o rwth pethau fatha X i Mastodon o rwth pethau fatha Meta ydy'r syniad mae gyn ti faint ti di buddsoddi mewn setio fyny dy fyd di yn y pethau ma a so'r syniad fatha mae bron amhosib wan i pob dod oddi ar mae o'n shocking i fi faint o bobl sydd dal ar Twitter i fod yn X rwan achos maen nhw'n enmeshed yn efo fel maen nhw dal yn cael dyna lle mae'r interaction mwyaf dwi'n meddwl a mae'r papur newydd a erthyglau i gyd gwefannau i gyd dal yn pigo fyny ar beth ti'n dweud ar hwnnw a fod maen nhw i gyd dal ar hwnnw hefyd mae o'n a mae'n sôn amdan hyn yr syniad yma bod ti di buddsoddi fedra ti'n risgio fo chys gyn ti yn neud rhywfaint o elw yn fo so ti'n more attached i'r elw at mae'r haid i chdi aros ond dyna beth yr rage bait ydi pob peth a fanna di'r lle ti'n cael mwyaf rage bait unrhywun so a mae'n sôn amdan yr algorithmic twiddling ma fel mae'n galw'r syniad ma o bod chdi'n adjustio beth ti'n dweud ti'n gallu algorithmically yn yr eiliad na mae'r app yn gwneud i hwnna dweud profiad hollol wahanol i un person i person arall a mae hwnna wedyn yn tynnu sylw sydd yn rhoi mwy o bres yn ei pocad nhw a mae'n dweud dos y matab hawdd iddo fo mae lot o'n fo di'r syniad yma o symud o rwth y networks yma a trio ail gysylltu nôl fatha in person mewn ffordd a rwth technolegau caeedig i technolegau agorad eto sôn am hynna sorry just dwi'n gwybod os bod o'n mor hawdd a hynny chys dwi'n gweld y wan yn sefyllfa'n yn eiling lle dwi'n byw mae'r cyngor wan wedi eisiau yn symud o rwth cael parking machines a dweud, os ti eisiau parcio ar y stryd, mae'r rhaid i chdi cael app. A ti ond yn gallu talu ar yr app. A so ti'n symud a ti'n cael pobl mewn i'r pethau bach ma, a gyd ti llai o control o beth sy'n digwydd. So dwi'n gwybod sut ti'n symud pobl o hwnna, dwi'n gwybod mae'n idealist yma yn hwnna sy'n gret, oedd yn gallu symud yn ôl i'r we a sut oedd o'n neu'r promise o gyn Twitter yn y cychwyn, dwi'n gwybod ond pethau neidio sut ti'n neud y toothpaste on the tube, dwi'n gwybod sort of peth beth ti'n gobeithio di yn ara bach mae na waith yn cael ei wneud i agor llygyd bobl. Mae'r siow yma yn neud, gan bod gen ni yr absolute miloedd o wrandawyr. A bots ydi rhan fwy ar heina. So, dyn ni'n gallu cael y gair allan i'r bots. Ar y Rwsiaid. Drwy mynd dall Cymraeg. Sa'n ni'n fod yn siarad. Ond eto, bys yn nhw'n inherently anti-capitalist, mae siŵr. Dim dyddiau yma, falle. Klepto-capitalist. Nice. Sôn am yr hen we, a sut oedd y we'n arfer bod o? Gwant y Bryn, wyt ti'n pwyntio bus? Un o'r bit arall oedd y sôn amdano, oedd yr syniad ma o bod oedd o'n recrio mwyn yn cyfwylid a niweld ers hynny oedd y syniad ma o'r AI a mae o'n sôn amdano stwff AI mewn recrio na
con game ydy'r rhan fwy yna fo. A be oedd o'n dweud ydy, dyn ni di gwario gyn gymaint amser yn trio jamio stwff mewn. Well, basically, am troi fod allan i fod fatha asbestos. Oh, god, yeah. A da ni'n mynd yn rwygo'r stwff ma allan o systema ni am y 20 blynedd, 30, 40, 50 blynedd nesa trio ailadiladu'r procedural knowledge ma sydd ma actual stwff ma'n gweithio heb yr algorithms a'r AIs ma. O'n i isio fflagio fyny, mae set o stories o Nation.Cymru gen ni yn y notes yn un bod Tŵt, Welsh Social Network, Tŵt. Lle da ni arno fo, account Haclediad, ie? Ie. So, yes, ti di dyn Fediverse ni. Mae hwn yn edrych yn... Dwi'n lyfio pethau. Ie, basics arno fo, be maen nhw'n di wneud ydi, yn hytrach fo pobl yn lawr gofyn be di Mastodon a stwff fel na. Maen nhw jyst i creu app sydd efo... So, pam ti'n downloadio Mastodon ar dy ffôn, mae jyst yn defaultio i creu cyfrif a ti'n mynd ar y prif Mastodon server. A wrth gwrs, mae Tŵt.Cymru, neu Tŵt.Wales, dwi'n cofio. Tŵt.Wales, dwi'n meddwl, ie. A wedyn, so mae hwnnw fydd y default server, mae fatha fersiwn arall o'r app Mastodon, lle fydd pobl meddwl, mae hwn yn social network fe drai fynd arno fo, a mae pobl o Gymru i gyd arno fo, type o beth, de. So mae jyst yn ffordd hawdd introduction yn lle deud wrth pobl, wel, lawrwythwch yr app Mastodon, a wedyn, neu'n siŵr da chi seinio fyny i trwy defnyddio Tŵt.Cymru, i chi gallu cael gweld bob dim a pawb yn Cymru yn defnyddio. So, mae jyst ffordd shortcuts, dio basically, de. I gael ti'n yn haws i ti agor o. Ie, yn hytrach na fod ti'n mynd ar Mastodon, prif Mastodon server, ti'n fel, pwy di awdur bobl ma. A dwi ar goll. Ie, pwy di hein, ysgyn nhw'n byd yn debyg i'r pobl random eraill mae gyd dros y byd. So ti'n cychwyn o'r cychwyn efo, mae pobl yma mwy neu lai yn dod o Cymru neu efo cysylltiad efo Cymru. Ie, nid diddordeb fel. Ie, so mae'n ffordd clefar o wneud y mewn ffordd. Mae'n wahanol iawn i beth o blaen nath ni ddeud y pethau eraill sydd wedi cael ei gyhoeddi ar cynta o Fawrth o blaen, fatha music service sign, lle ddech chi'n gorau tan ysgrifio just i music sign, a dwi'n fatha, di hynna, mae'n mynd i weithio na di. Ac hefyd oedd na app llyfra, lle ddech chi'n just cael llyfra Cymraeg i fewn o fatha, do hynna mae'n mynd i weithio, mae pawb efo e-reader i hynna'n, ti'n gorfod, ond mae hwn yn wahanol iawn i hynna, am fod ti dal yn gallu, wrth gwrs, ti dal yn gallu accessio pawb arall ar y Fediverse trwy hwn. Fi'n credu, mae unrhyw beth fel un sy'n gallu demystifio Fediverse yn gwneud masif gwaniaeth yn dydi. Just achos mae dal yn... Dwi yn lyfio'r fai. Pob tro dwi'n popio fewn i rhain, cos dwi'n gwybod mae Blue Sky pre-image yn... Mae hwnna di colli'r... yn gyflym iawn di colli'r twinge we gynnar. Os ti'n mynd i fewn i hwnna ac just mynd i'r darn agored yn fel, mae very much American Democrats yn cwyno amdans be mae Trump yn neud. Ond wrth gwrs, oherwydd os ti di mynd i fewn yna a ti di creu dy feed thingy, fatha dwi di wneud. A ti yn dda iawn am grefftio. Mae gyna fi'r just fy core criw dwi'n dilyn, a dwi'n cael lot o bethau amdan ffilms a stwff eraill fel na fo. So, ond ideally, dwi'n ar Fediverse a Blue Sky yn dod at ei gilydd, and dyn nhw'n ei weld yn cytuno fe gilydd ar y funud. Ond ar y funud dwi'n gweld y ddau beth wahanol iawn, ac eto wedyn mae threads yn wahanol eto ar ben hynna. Mae threads yn very mainstream ac yn hit and miss efo pwy ti'n cael yn ymateb yn ôl i dy posts di, yn fod mae'n gallu... Gosh, mae'n gallu spiralio out of control yn eitha cyflym ar threads.
A, tywod, mae pobl neidio ar hyd yn oed os ti'n neud rhywbeth sarcastic, mae pobl yn meddwl bod ti'n serious arno fo, felly, mae'n bizar oherwydd y ffordd mae algorithm meta yn gweithio yn trio pwysio pobl at ei gilydd. Mae o'n odd uffernol. Ac wrth gwrs, dyna di beth neis o'r Fediverse. Dos na'm algorithm. It's a feed, and that's it. Hynna, dia. Ti'n meddwl bod pobl, ti wedi cael dy moli codla bach gormod efo algorithm sydd yn rhoi exactly beth ti eisiau ti drwy'r amser. Yeah. Dwi di logio fewn i threads na, dwi ddim yn logged in, diddorol. Mae logio fewn yn hell of an issue fo fi, because mae just fel, do you want to log in with your Instagram? Like, no, I don't. Ond Can i Gymru'n dod fyny, lle mae'r Can i Gymru chat yn mynd i fod, guys. Hwna di wastad bob blwyddyn, hwna di problem ni. Oedd Blue Sky ddim yn ffôl llynedd, so dwi'n cedyn y dyna lle fydda i. Blue Sky, dylwn ni just... Os fedrwch nhw sortio allan y bloody hashtag a be fydd o flaen llaw. Peak 2026? So 26 fydd o, ie? Dim just... I don't know. Dim just Keeg. Keeg 26. So ni'n lyfio meddwl na Keeg 26 fydda. Mae rei pobl yn 2026. A ti'n Jesus. Rhyn peth efo'r steddfod. Wyt ti di gweld rwan, chyna ni, narrow casting go iawn fan hyn, mae'r wefan ti'n gallu pleidleisio ar y wefan rwan ac ar ffôn. Achos yr premium lines, whatever ma. Bear with, guys, dwi'n mynd i actually edrych o fyny s4c.cymru. Dwi'n cael logo newydd eto. Dwi'n gwybod bod ti ddim yn keen. Critique ar logo tra bod fi'n meddwl. I can't critique. Fellow artist, wedi gweithio mor galed. Dwi'n gwybod beth yn trio wneud, y musical thing yr soundwaves dwi wedi neud troi fewn i gylch. Ie. Mae'n edrych oedd y blodyn, ond mae'r actual dewis o'r font yn canol yn awful. Oce. Ie. Dwi'n cofio meddwl So, ond mae'n tri edrych o gig poster falle? I don't know. Sorry pwy bynnag nath o, ond choose a better font. So, lle mae dy votio? City bleidleisio. Conni off to, guys, right? City bleidleisio. Mae'na YouTube video. Gallwch bleidleisio gan ddefnyddio cyfriadur tablet neu ffôn clyfar neu unrhyw ddyfais. Cysylltiad sydd ti'n pleidleisio. Mae'r QR code, right, ti'n sganio QR code a wedyn ti'n mynd i s4c.cymru/Can i Gymru a wedyn ti'n gallu votio ar hwnna. So, mae'r sioe yma i fod allan cyn hwn, ond fydd bobl yn gwrando fydd hwnna'n tough going, Oce, pidwch a spoiler fo i ni, Can i Gymru spoilers i ni. Obviously, Rhydian Mailers mynd i'r eto. It's the pride of Canol Barth Cymru, mae'n ennill o hyd. So, he's the Arfon Wyn newydd. Dwi'n mynd i ddewis winner rwan, just wrth edrych ar enwa'r caneuon, Come on, yes. Right. Enwa'r caneuon, right. Mae'n mynd i drwy nhw. Storm heno, chwilio am ffordd adra, dalen newydd, dwi isio dweud, byd fy hun, hiraeth, y gwanwyn bach, neu, I'll get this, enw'r yn ola di, y gan. Gan yr un pobl sydd wedi gwneud chwilio am y ffordd adra? Ie. Gan i edrych hwnna. Wel, wir. Oh my god, neu mwyn jyst iwsio'r un llun. Fine. Thomas Henry Prisman. Mae John Beck ac Adam Dennis di wneud chwilio am y ffordd adra. Ddim hyd yn oed yn jocian, rai. Faint o bobl sy'n trio Can i Gymru? Cos mae'na bob blwyddyn, mae'na rhywun yn cael 2 neu 2. Oce, dwi just oherwydd yr enw. Off yr enw, dwi'n mynd am hiraeth. It's the Patagonia. Come on. At the Bryn, mae'n rhaid ti watch the Lenny. Bryn, ti'n gofio watch the Lenny? Bryn! Invite your London friends round. It's a Can i Gymru party. It's a traditional Welsh activity where we look at Ellen Fleer and ask, is she 6'7"? Yes, she is 6'7". Yes. She was mined out of the... She was hewn from the rock. In Ynys Môn. Yeah.
Yeah, yes. Come on, Bryn. They said the radiation from Wilva wouldn't affect the population, but it very clearly did. It made us 6'7". Elin Fflir. Yeah. Tal ac hefyd tair llygad, ond da ni ddim yn siŵr lle mae'r llygad yn. Yeah. And then the strange thing is our mum's only 5'1". Oh, who knew? Okay, sorry, newyddions, guys, newyddions. Mae Bryn yn brysur Wyt ti'n yma. mynd i ddewis yn Bryn? Dwi actually di galw fy'n yr gwefan yma, thank you. Oh, nice one, Bryn. O'n i'n meddwl bod ti just mynd i nopio allan o'n efo. Na, dim storm heno. Na, chwilio am y ffordd allan adra na. Gawn ni weld. Fel hyn, da ni'n dewis Grand National hefyd, ie. Oh my god, da ni'n goffo neud nhw gyd. Da ni'n newydd neud y BAFTAs. Dwi'n cytuno fo chdi, yes, dwi'n hiraeth. Oh, twf y hiraeth. Ie. A na i just deud pe bynnag ydi yn rhedian meilir. Sa bod y gan yn mynd i fod fatha... The goni, yeah. Y dal, mynd i ganu hwnna wan. Y Gwanwyn bach. Okay. Right, okay, so... News, yeah? So pawb i bleidleisio ar hwnna, ar y noson. Bryn watcha do. Be arall ti'n neud ar nosadwn, Bryn? Dwi wedi cael pawb rownd. Bryn? Be ti fod yn neud nosadwn? A fysa chdi'n deud... What, ti watcha Can i Gymru, dwyt? Os chdi'n deud nhw, they're going to win £5,000. Really? Honestly, it's like the fourth question in Who Wants to Be a Millionaire? Yeah. Shut up, yes. That's half the money in Wales. I mean, it's half of our GDP. Ych chi'n gwybod? Yeah. And also when again, the winner becomes a goodwill ambassador for Wales. The winner actually gets and his name was a Nobel actually Prize. Will. Yeah, gets a sash and goes round and opens village halls all over Wales. The sash is the Sash Hugh Fash from Sash Hugh Fash film. Yeah. Okay. Well. Ydw i'n gallu siarad am y fideo Eddy Burback? Na, ti'n cael. Dwi'n cedi dylwn ni. Dwi'n cedi dylwn ni just cario ymlaen, right? Dwi'n beth ti'n neud? Dwi'n neud quick rundown o'r news. Dwi'n neud quick rundown o'r news. Gwanta, sorry. Be sy'n ei wneud ydi bob tro ti'n mynd i fyny i wneud o, wedyn da ni cael fatha technical difficulties. Ia. Ti eisiau siarad am yr llun hilarious ma o Sam Altman yn edrych yn fel bod o'n neud yikes emoji. Gizmodo stori na. O ie, dyna di peth fel da ni di bod yn deud ers hir, mae America yn pwmpio pres i fewn i AI yn America, ac mae'r niferoedd di dod yn ôl wan, ac dydy AI di ychwanegu dim byd yn ôl i fewn i'r economy hyd yma. Mae just yn, bedio, lost leader maen nhw'n gael rhywbeth fel. Wel, yn byd drugs, mae o'n gateway. Mae o'n free samples i gael ti'n hooked a wedyn ti'n fucked. Am fod nath ni ddeud, mis dwi eitha siwr nath ni ddeud, lle oedd y warning signs allan yna, lle oedd nhw'n dweud, os na fod AI yn panio allan, mae'n mynd i chwalu pensiynau a bob dim pawb, oherwydd fod y pres i gyd ynglwm yn y busnesau AI. Ac wel, mae'n dangos i ffrwyth fan dydy bod dos a ddim byd o... Wel, yr un peth mae'n rili di wneud ydi propio fyny valuation Nvidia. Nath nhw announsio hyn, dwi'n meddwl, elw o'r rhywbeth oedd rhyw $250 triliwn yn rhywbeth fel o. A mae'n anhygol. Ond ti'n meddwl y syniad yma bod... Oedd yn darllen y papur lle oedd y sôn amdan mae'r Department of Energy yn Energy Regulator wedi derbyn rhywbeth fatha 100 o applications am AI data centres. Hwn oedd y Story Times nes di gyrru ni. Ie, so mae Iestyn yn ychwanegu beth ar notes, dwi'n tynnu lluniau o'r papur newydd. Na, ti trawsgrifio nhw ac yn postio nhw i ni. A wedyn ni'n darllen. Oh, show it, I've got a telegram. Ie. Dwi'n gyrru, mae'n rhyw ogyn bach yn redag allan o rhyw siop yn Gaerdydd efo tafod y bapur yn redag o i ti Sioned. Meme ydio, gif o Elin Fflir ydio. Ie. Mae o'n goffo dal y papur efo ni really fast i gael y gif i symud, oce. So, mae'r
ma' nhw di estimatio bod mae'r peak load fydd y 100 o data centers mae angen yn fwy na peak load Brydain yn ei gyfanrwydd. Mae rhaid i ni roed hwn, dwi'n mynd i ddarllen y paragraff ma allan yn Saesneg yn ei gyfanrwydd i bobl deall yr ffwcdra o'r sefyllfa yma, right? For the first time, Ofgem, the energy regulator, has disclosed that about 140 data centers have come forward for grid connections. So, Prydain wan, yeah? Requiring 50 gigawatts. O'n I really should say gigawatts. 50 gigawatts of capacity at peak time. By contrast, Britain's whole peak demand on a recent day was 45 gigawatts. Jesus Christ. Yeah. Please, gwrandwch ar hwnna eto. Yeah. Ffwcio data centres, ffwcio pob peth maen nhw'n sefyll come on, Cyngor Gwynedd. O'n i'n mynd i dweud, dyn nhw'n cael dod i ffyrwdo. Jesus Christ. A hwnna di peak usage, so maen nhw'n mynd i iwsio probably hanner hwnna dyda, just fatha'n aidlo. A ti'n mewn sefyllfa, da ni di bod wan... Oh my god, mae'n ei fi dim ond sick. Mae'r stori yma'n ei fi dim ond sick. Da ni di bod trwy wan hanner, chwarter, bron i 2 fus lle di mwy na lai heb di stopio bwrw. A mae gen ti wan y sefyllfa lle dwi'n di cael rhyw 23 diwrnodiau eitha cynnas lle mae'r coed di mynd o dda a di'n dechrau blogiro, mae pob peth jyst di mynd. A so da ni mewn sefyllfa lle mae'r hinsawdd yn newid yn extreme. Yn flynyddol. Yn flynyddol, a da ni'n trio gweithio allan sut wyt ti'n delio fo hyn, sut ti'n creu egni, sut ti'n generator egni ma, da ni angen just i fyw. Wow. So, rhan arall yr erthygl, Hinkley Point C, Britain's first new nuclear power plant in a generation, will have a capacity to produce only 3.2 gigawatts of electricity when complete. When complete, did you think them hit just mae'n un arall yn dod i Wilfa hefyd. That the volume of grid connection applications from big power users driven by data centers exceeds even the most ambitious demand forecasts. Fwcio'r rhain i gyd i'r lleiad, checio diolch fo fewn i'r hael efo Cillian Murphy. Da ni'n recordio hwn ar diwrnod election Gorton and Denton, lle mae candidate gwyrdd yn edrych yn ddifrifol o bosib i allu curo reform i fynd mewn ardal gogledd Lloegr, ardal llafur, basically. Wante, dwi'n yn gwybod, gallen fod pob pethau yn mynd o chwyth llawer a bod fucking fascists yn mynd fewn yna. A fod ni gyd yn dathlu bore efo peint o sigaret. A data centre bach newydd ond ti allan yn y front garden. Ti'n ystyried yr ffaith ma bod mae'r demands am yr egni a ti'n cwplo hynny wedyn efo ydi o actually yn mynd i ychwanegu gwerth i'r byd i'r economi. A dydy'r technoleg. Ac o'n i'n ystyried hyn yr syniad ma o pam doth hyn o gwmpas a beth sy'n ar peth dwi'n dod yn ôl i ydi pwy oedd yr gyntaf i wneud y ffas mawr amdano fo, a Microsoft oedd o really, nath dod allan yn dweud y lib mae ChatGPT yn gallu wneud. A ti'n meddwl wedyn, pam nath nhw'n wneud hynna? Wel, fod trellad nhw wedi buddsoddi lot o bres yn ChatGPT i trio cael y damn thing mae'n weithio. A be ti'n meddwl wedyn ydy, mae rhywun yn yr bookkeepers o Microsoft wedi mynd, hei, da ni wedi sydd o lot o bres mewn i hwn, da ni angen trio cael bach o gwerth yn ôl, da ni angen trio spreadio risg ma allan so bod da ni'n colli'n crysa ni pan di'r thing ma mynd i'r wal. Perdi, di ChatGPT beth yw'r cwmni tu ôl ChatGPT? OpenAI. Di OpenAI rioed yn ei profit. Dydy Anthropic rioed yn ei profit. Di Google heb di... Mae Google ond yn gallu afforddio gwario gyn gymaint o... Ond gallu afforddio gwario gyn gymaint o bres ar AI oherwydd mae rest o'r busnes yn gallu underwritio yr
meta science a meta yn ydyn peth yn dreitio science experiments mae trwy'n neud hysbys mae nhw'n sydd o pres fy'n ni'n dychmygu mewn i'r peth ma ac y reality ydi diolch yn really di wneud i byd eto a peth da sydd wedi dod allan o America ar y funud ydi fod mae'r cwmnïau yma yn trio prynu fyny tir yn America i adeiladu data centres a mae'r ffermwyr yn gwrthod pres mawr i werthu'r tir i'r bobl ma'n dweud ffoc o berig da chi yn mynd i wneud hynna fyma mae hwn ar gyfer ffarmio a bwyd ag amdan planhigion Mae'n mynd i dymchwel water tables. Mae'n mynd i newid y hinsawdd ar ffordd, a da ni'n mynd i fynd i sefyllio lle. Fyddi ti'n bita hard drive allan o data center. Fyddi ti'n bita... Be di'r endgame? Wel, hyn ydy'r cwestiwn. Dwi'n meddwl bod yn neb yn gwybod. Shareholders, yes, dyn. Dyn nhw'n fucking... Allai weld ochr y yn ystod yn erthygl y Times yna, mi oedd yna poll, read a poll. Do you think we should build data centres even though it could be catastrophic to the climate? Ac ti'n gweld, 65% of Times readers think this is a great idea. Dwi'n meddwl sef o fel arall, actually, ond, yeah. Wel, na, oedd o arno fo. Nes i clicio no, oedd o'n sgrwlio trwyddo fo, a clicio arno fo. Oedd o'n deud, 65% of Times readers agree that we should be building data centres. Achos, bod nhw'n buddsoddi yno. Mae hwn, it's NFTs writ large. It's Bitcoin. It's hwnna i gyd. Y syniad ma ydi o fucking mynd â pawb ar reid a beth sy'n dioddau ydi bobl, like literal bobl, a'i capacity nhw i beidio marw trwy gallu cael bwyd a diod. Like, o'n i'n darllen nhw, mae macrel, right? Ti'n macrel? Macrel mewn tin. Mae macrel mewn tin. Mae macrel literally on the verge of collapse, right? Mae Waitrose yn stopio gwerthu macrel o mis Ebrill ymlaen, cos maen nhw fel, ethically, allwn ni ddim pysgota mwy o macrel. Fi pawb arall yn cael ymlaen, fi na ffocin ddim macrel ar ôl. Like, sorry, spiralio. So ti wedyn yn meddwl fatha... Achos, the capitalist machine demands hyn. Yeah. Wel, gyd ti'n syniad mae lle, un o'r erthygl eraill yn y nodiadau di erthygl yn y Guardian yn sôn amdan AI mewn therapeutic setting. Mae gyd ti yr stwff mae gyd cael greu i trio symleiddio pethau hynod a gymlaeth i cyfrifiadur yn gallu, a mae'n cael adeiladu i bobl sydd yn glyfar iawn ar y cyfrifiaduron, ond rhyw'n actually dall be maen nhw'n trio replaceio. A da ni'n mynd i greu sefyllfa lle da ni'n mynd gwybod sut mae'r pethau yma yn gweithio, a pa maen nhw'n torri, fydda ni'n methu trwsio nhw. Pan fydd gwybodaeth i hynna'n, be da ni wedi beisio datblygiad y human race arno ers millennia, y gallu i adeiladu ar gwybodaeth hanesyddol, right? So, dyn ni yn yn eistedd fan hyn, right? Dyn ni ddim just yn defnyddio o gwybodaeth dyn ni wedi cael yn ein bywyd ni. Dyn ni'n llythrenol efo access i the culminative knowledge of dynolryw, right? Yep. So, mae hwnna... Oh god, dwi'n mynd i swnio fel fucking doomer eto. Inherently jeopardised gan AI. Achos mae AI yn tanseilio trust ni yn ein llygyd clustiau yn hunan. Da ni ddim yn gallu trystio bod y wybodaeth, da ni'n mynd, as a dead internet theory, y pob peth. Dwi'n ffeindio'n hun rwan, ddim yn gallu, ein hen ffrind Reddit, mae yna gornel i neis ohono fo, ond dwi rwan wedi gallu stopio just trystio, like, bad actors, good actors, be bynnag ydyn nhw, ond bod na humans ydyn nhw, right? Meddylia hynna ar y scale o mewn pam fydd ein plant ni yn nines a tides. Lle wyt, mae llyfrau di mynd, mae llyfrau'n pulped.
Beavertree sydd ar ôl erbyn hynna, right? Amazon self-print shit sydd ar ôl. Ti ddim yn mynd i allu trystio. Mae hwn wedi bod yn thema gen ni ers mor hir. Yr crisis o trust mewn ffeithiau a gwybodaeth ddefnyddiol. Ffeithiau a gwybodaeth. So wedyn, ti just... Mae o'n mynd i fod fel y Dark Ages eto, lle o gwybodaeth yr Rhufeiniaid wedi diflannu. Ac oedd ti just yn mynd nôl i, wel, dyma sut da ni'n tyfu planhigion fan hyn. Dyma sut da ni'n gwella afiechydon. Ti'n mynd nôl i fel colli gwybodaeth ar raddfa mor... A dyna bryd da ni'n dechrau bwydo Mountain Dew i'r planhigion de, a wedyn mae pobl yn meddwl pam fod y planhigion yn marw. It's got electrolytes in it. It's got electrolytes. I mean, but electrolytes good for me. Why electrolyte not good for playing? Hwna ti o. Wedyn ti'n endio fyny yn troi fyny little shop of horrors. Water from the toilet? What? What? Yeah. Eto, ond like pwy sy'n plumber? Fydd ChatGPT di deitha ti, dyma sut mae fixio pipes, a wedyn fydd bobl jyst yn plymio sewage nhw fewn i fel taps dŵr oer nhw. Cys... Mae Thames Water di wneud hynna'n barod. Oce, oedd hwnna'n ardderchog, Derby. Sorry, oedd hwnna'n deep dark dive. Mae o'n dod yn i ChatGPT delusion, dwi yn mynd i siarad am Eddy Burback fideo. Ie. A wedyn, ga i wneud just fatha quick rundown. Dwi'n mynd i siarad yn hir, ond genuinely, mi oedd y fideo ma... Werth i weld. Checio bod y recorder chdi... Mae'r ddau yn o'r recordio. Oce, right. Ti'n meddwl na Eddy Burback ydi fel y trigger word? Dwi'n meddwl na garag o sydd yn sianelu egni. Dwi'n dal yn deud, mae rhaid i bobl watchad hon. Mae ChatGPT di mynd, right. ChatGPT made me delusional. Just celfwaith dwi'n teimlo o fideo yn y ffaith bod o yn cymryd ChatGPT 4 i'r extreme, cos obviously i cocio fyny YouTube fideo ddiddannol di hi fod, ond mae hi fel deep exploration o mae hwn yn satire i ni, ond mae actually yn reality i lot o bobl sydd yn iwsio ChatGPT 4, cos mi nath ChatGPT 5 updateio tra oedd o'n ffilmio fo, ac oedd o fel, wow, di hwn ddim yn deitha fi fod yn delusional o gwbl. So rewind, for circumstances, for plot reasons, mae jyst yn mynd o'i ChatGPT 4. So, dim bod fi'n deud bod ChatGPT 5 ddim yn gyrru bobl yn delusional ac yn effernol, ond mae'n snapshot arbennig dwi'n teimlo o fynd at ti fewn i mind space rhywun sy'n mor unig, sy'n mor isolated, sy'n just susceptible i drio desperately ffindio rhyw fath o gysur, a mae'r machines yma yn primed i roi hwnna i ti. Maen nhw'n primed i roi diddannwch a sycr, a dydyn nhw ddim yn gadael ti byth fod yn yr eistedd yn dy uncertainty. I think that's a great idea, Sianed. Diolch Sal. Sianed, you seem to be sounding really intelligent. That's not like you. Wait, what? Shut up. Ond hwnna, yr syniad yma o... For the shareholders, ti methu gadael i bobl fod yn ansicr. Ti methu gadael i bobl... Di hwnna mae'n mynd i gael impres i neb. Ti methu gadael i bobl fod... I beidio gwybod, i beidio... Mae'n anodd, sut ydyn ni ti esbonio fo? Does a neb yn gallu iste mewn rhywbeth anghyfforddus rhagor. Mae'n anodd anyway, ond dyddiau yma, pa mae'r whole byd yn catero i dy bob fucking whim di. Ti'n mynd fatha, mae allan y fanna, o'n i'n gweld arwydd tu allan i ti tafarn oedd o fatha un ffordd yn mynd
beers ar arall mi ffordd arall i mynd, don't know, bears probably, fath o beth. A ti fatha, dyna dio, fatha mae'n gysur o fama gynnas neis, gyd i'n stista o mae'n rili neis. Ti di mewn, mae'n ffain. Allan yma na mae'n fidur ac yn horrible a mae gen ti knife, mae gen ti teenagers yn rhedeg yn gwybod efo cychill yn fel mae'r Daily Mail yn convinced dyna sut mae Caerdydd. Cool. Fuck off Daily Mail readers, da ni'n misio chi ma anyway. A mae'r roving gangs o left-wing nutters yn fucking Green Party weirdos yn smasho pethau drud i gyd i fyny, yn tra'n live streamio ar ei iPhones nhw'r diawlad. So, dwi just yn intrigued, a dwi'n teimlo, dwi'n mynd i fynd yn ôl a ailwylio hwn. Mae yna specific darn lle mae o actually yn cael tattoo. Mae o full dyna be mae YouTubers yn neud. Na sut wyt ti'n cael 4 million views ar dy fideo fach di? Commitment to the bit yn eitha chwarae teg. Mae'n spectacular. Fel filmmaker, mae yna... lle mae yna fideo? Mae gennau fideo fel... dim behind the scenes, o fel fo wneud cyfweliad amdan... Mi oedd actually gwneud y fideo... O'n i'n teimlo rei lwcus yn mynd fewn. Dwi ddim wedi stryglo efo problemau iechyd meddwl fel na, ond mi oedd y broses yn neud y fideo yma yn inherently yn rhoi fi yn y headspace o rywun sydd yn dibynnu ar ChatGPT am holl emotional needs fi, cys yr holl point oedd, mi nas i separate hynna'n o'n heili, mi nas i mynd off ar y road trip insane ma hefo ChatGPT i ffilmio fo, a mi nas i actually fynd rei messed up yn feddyliol yn gwneud y fideo ma, fel satire, so ddo fel, allai'n dychmygu be mo fel i bobl sydd yn... Dwi di deud yn neud amdan hwnna. A mae'r technoleg tal yn gweithio. A dwi ddim wedi cyrsio ni. Wel, dwi dal yn recordio, mae'n gwybod amdano chi. Na, it's all good. Dwi just yn mynd i... Bob dim ffed. Pwysleisio fod mae o werth gwylio oherwydd mae o just yn gadael i hyn fynd gymaint i'r AI overlords. Just go with the flow hollol. Be bynnag mae'r hein yn deitha fi, na i neud o, guardrails are off. Hollol. Mae'r psychosis yn mental yn yr... Os ti yn dipyn bach yn disjointed yn barod, dwi'n meddwl bod pobl allan yna yn watcha fi. Mae'n just yn mynd â chdi lefel nesa fyny wedyn. Cys mae pawb sy'n gwrando siŵr o fod yn gwybod, yr whole syniad o'r rhain ydi yes and machines. Achos dyna beth sy'n drive engagement. Dwi'n credu, mae hwnna di bod yn ongoing theory gen fi amdan bywyd ar-lein yn ei holl gyfanrwydd ydy yr busnes mo fel ti'n byw mewn continuous rage bait machine sydd eisiau neud ti deimlo po peth drwy'r amser so bod ti'n engageio hefo fo ac yn creu quote-unquote nebulous rhyw fath o value bod mae dy lygu di yna i werthu ads iddyn nhw so be bynnag llwn i wneud sydd yn extreme i ti just cadw mae'n engageio a whereas mae ChatGPT ar y ffordd arall o ti'n cael extreme cytuno hefo chdi am bobeth achos ystio ddim ti ddim yn mynd i fod eisiau dod nôl a cael y dopamine hit bach na o rwy'n sy'n deall ti man rwy'n sy'n cytuno efo ti yr syniad o mae gen ti'r creu fatha'r syniad o'r byd allanol ti fatha'n iwsio'r ti'n iwsio'r syniad o yli beth sy'n tu allan i byd fi a byd fi mae fel cael Dracula yn mynd rownd ac yn deitha ti be'n neud so yes, sorry hwnna, dwi'n mor falch bod fi wedi cael hwnna dros efo your news be da ni ddim eisiau am your news yes gai just dropio fewn y pethau bychain just yn diddorol y T-Mobile ma T-Mobile live translation service iawn a sgynna ni ddim T-Mobile yma mellach mae gyd i gael ei signo i fyny dwi'n meddwl i fewn i Orange
T-Mobile nath nhw fynd yn un do, dwi'n meddwl, a wedyn nath Orange fynd yn ni, a wedyn mae BT di cyrsig nhw, neu gyd i fyny. Tywod, un cwmni fydd gen ni'n diwedd. Ond yn America, mae T-Mobile yn cynnig live translation service, so pam ti'n siarad efo rwy'n dros y ffôn, yn defnyddio AI, wrth gwrs, ar eu servers nhw, mae'r llais yn cael ei gyfieithu yn fyw ac yn bwydo i fewn i pwy bynnag ti'n siarad efo ar ochr arall. Y rheswm dwi'n dod o hyn i fyny ydy, mae Cymraeg yn rhan o'r service yn America. What? Amazing. What? Ydyn nhw wedi deud wrth y tîm technolegiaeth yn Bangor? Well, probably based ar ei gwaith, no? Ie, dim syniad. Ond ie, just mynd i America, just i ddefnyddio fo, just i gael go. Os na rwy'n yn America yn gwrando, rwch chi adael di wybod, please. Waw, bys o hynny'n Seiniwch fyny am y bita arno fo ag gweld os di'n gweithio i chi. Chi, fydwch chi siarad Cymraeg efo rwy'n Saesneg sydd ddim yn dach chdi, a wedyn fydd nhw ddach, right, oce. Fysa hynna'n gret. Sut wyt ti'n siŵr bod y cyfieithydd ydi? Who knows? It's AI. Just go with the flow, man. Fine. Cael. Oh my god. My hovercraft is full of eels. Yeah. Wel, os ti'n dysgu ffocin Duolingo, na gyd wyt ti'n dysgu am di panas hyd y gwela i. Mae y cwpl o bethau eraill ydy fod diwedd mis yma, fod Sioned ar American hiatus, mae HBO Max yn dod fel streaming service, sydd yn help i fi oherwydd dwi yn cysau y Now TV app ag pricing y ffordd strwythyr nhw yn fucked up, so mae'n really anodd, ond y peth da am Now TV oedd nhw bob hyn a hyn yn cynnig geid i hwn i gyd am $3.99 so ni'n rhoi fyny efo fo ar adeg yna, ond so rwan dwi wedi gael o ar app HBO Max, dwi'n meddwl na diwedd mis, mae reit ar diwedd mis Mawrth mae'n dod, mae nhw'n neud yr un pricing structure a Netflix, dwi'n meddwl, lle mae ads a wedyn non-ads a wedyn 4K or whatever. So mae'na rei rhaglenni fyna, dwi eisiau gweld fatha The Last of Us yn un yn yno. Os da chi, pawb sydd heb di gweld Silicon Valley, werth i weld. Diolch am anfon yr Blu-rays i fi slawer dydd. Series 1, hwnna'n eisiau Ie. Mae yna ffons newydd allan yna. Fairphone 6, sydd yn repairability 10 out of 10 gan iFixit. So, mae'r cameras lot gwell. 10 out of 10 yn stynnyd. So y broblem Fairphones di bod yn y gorffennol ydy fod y cameras heb di bod cystal, a dyna'r reswm mwyaf mae pobl yn dieddol uwchraddio i ffôns ydy gael camera gwell. So mae Fairphone di dal i fyny i ryw radar rwan. A wrth gwrs ti'n gallu swapio allan unrhyw darn ond efo pan mae'r darn yn gwisgo allan neu fod na darn newydd well, so ti'n gallu fatha ship of Theseus. Ship of Theseus. Dyna fydd o'n diwedd, os ti'n fatha yn hytrach na fod ti'n gwerthu dy ffôn ar back market a prynu newydd. Mae'n ein Ship of Theseus, neu mae o'n Trigger's Broom. Trigger's Broom. Ie. A wedyn, wrth gwrs, mae Samsung di cael yn pact nhw. Mae nhw wedi dod allan a'u flagship phones newydd, a mae Google Gemini yn integrated trwy'r holl beth, so mae o AI'd to the max. Shocking! So rhai o'r features nes i weld yn cael ei codi fyny oedd fod nhw fatha ar ffrant dy ffôn ti'n cael fatha update yn y bora fatha o beth sy'n ar y calendar heddiw, beth sy'r tywydd, a wedyn os gyn ti appointments yn dod i fyny, ond un o'r esiampl nath nhw ddangos yn efo oedd rhyw appointment ar y notification, ond oedd o ddim yn y calendar, oedd o mewn text message di gael ei gyrru gan rhywun,
ond oedd y person di anghofio reid o yn y calendar, ond oedd o dal di sylweddoli, mae yna ddigwyddiad yn digwydd efo yma, dwi'n mynd i pwysio fo i'r defnyddiwr i weld. Stwff fel na, lle mae'n tynnu stwff at ei gilydd. Pobl yn textio ei gilydd, be da ni'n mynd i ordro i fwyd heno, a wedyn mae pawb yn ordro rhywbeth wahanol, a wedyn mae'n creu list i chdi allan o'r bwyd. Ti'n bod, ond Samsung ydy'r go-to i'r rhan fwyaf bobl ar byd yn ochr Android. Ond dyna di'r bad news amdan mobile phones dydde yma, ti'n na'n gorau fynd am Android, neu ti'n gorau mynd am iOS, a mae i gyd yn shit. Cori doctor o'n dweud o gyd. On a good note, to end on a good note, and moving into films, mae Letterboxd ers cwpl o fisoedd wan wedi cychwyn video store. So, os ti'n defnyddio'r app ar dy ffôn, dy iPad, dy Apple TV, neu os dio ar unrhyw device arall TV-aidd, ti'n gallu rentio'n syth o heina, ag beth sy'n special yn dod mis yma, rwan ar ôl penwythnos yma, dwi'n meddwl na digwyn nos fory, sef nos Wener i ni, mae Perfect Blue 4K Restoration yn exclusive i'r Letterboxd Video Store. A dwi erioed i gweld Perfect Blue. Oh my god, mae mor dda. Mae o'n 5 out of 5 movie gen rhan fwyaf bobl ar Letterboxd. So dwi'n edrych mlaen i rentio hwnna yn y mis nesa. Mae Perfect Blue yn amazing internet cynnar ffilm hefyd. Mae lot yr efo yn digwydd ar blogs a pethau felly. Mae just... Dwi wedi checio, ond dwi'n cofio pan ni'n ifanc yn gweld Howl's Moving Castle. Ydy o'r un cyfnod a hwnnw. Mae hwn yn... So mae Satoshi Kon yn fwy... So meddylia tasa Hayao Miyazaki wedi cymryd llwyth o drugs a bod nhw wedi kind of mynd bach yn wrong, a mae pob peth positif oedd o'n meddwl amdan wedi kind of troi yn fel gwenwyn, really weird, ond beautiful, ond fucked up, ond really beautiful. Sorry, dwi'n credu bod y peach soju ma actually yn dechrau neud yn exactly yn peth i fi. Mae o'n lovely obsession film. Lot o bobl di dweud basically oedd Black Swan yn remake ohono fo. Reis. Fel unofficial, ac oedd y boi fel, na, a when ti'n watch it, ti fel, falle. Mae o'n really dda. Obviously, mae pawb yn gwybod yn really dda. Dylwn ni ffindio ffordd mwy celfyddydol i siarad amdano fo. Mae o'n really da. Mae'n extra da. Mae'n extra da. Mae'n really da. Mae'n faint o dda ti'n meddwl ydio. Really da. Ond ti'n meddwl bod o'n really da. Ond mae'n well na hynna. Ia, mae'n 4 really, mae'n 5 really. So dychmyga faint o dda mae'n gallu bod. Meddwl am hynna wan. Mae hefyd yn super 90s, so 97 dwi'n edrych ydio. Mae gyd amdan, CRT screens, a ti'n gwybod, buildio the website cynta di, hyd yn oed pre-Tumblr, kind of. Pryd oedd Akira, then? God. Dwi eisiau dweud 10 mlynedd yn hynt. Dwi'n wrong. 88. Da iawn Apple Spotlight. Ti'n just dweud Apple Spotlight. Akira, mae syth atab top. Mi nath. Oh my god, o'n i'n mynd i safio hwn ar gyfer yr after party, ond nes i prynu CD Eden yn yr record... CD Eden? Do! Wow! Yn yr sale gan recordio coach ar Dydd Music Cymru. Nice. Wel, drychwch arno fi, colour me, shocked, yn gwrando ar CD quality audio yn y fan ac yn mynd... Fuck! Yn Saesneg, we've been gaslit. Cos mae CD audio quality dal y quality gora. Right? Dwi'n cofio upgradeio cassettes iddo fo a mynd
fuck, mae hwn yn mind-blowing. A wedyn, o'n i'n gwrando ar y CD yn y fan, tra'n dreifio rownd i nôl, said mab hefo said puncture, ac yn mynd, shit, mae hwn cychlwyth yn well. Mae hwn loads gwell na streaming off ffôn fi. Dwi'n mynd i... dwi'n gwybod ond mae Shari probably'n gwrando ar hwn ar ryw bwynt. Shari, switch off, skipio mlaen 5 Mae gen i minutes. fi boxes a boxes o CDs, iawn. A na Shari just, pan mi dim just taflu no? A dwi'n dweud, no, hwn ydi backup ni rhag ofyn fod bob dim yn mynd lawr. Cys ar hyn o bryd, just benthyg music wyt ti. Ond mi nathon ni... Na, dos. Ti'n mynd roed y benthyg, Ti'n mynd roed y benthyg. Be ti di talu amdan ydi yr gallu i gryndo i'r music. Ti'n mynd i... You ain't bought shit. Bydd yna fo. Ond hyd yn oed os ti'n prynu fo yn ddigidol. Anyway. So, mi nathon ni Music Magpie o ein cerddoriaeth i gyd. Wel, y stuff o'n i'n misio, o'n i'n really, a dwi ddim yn dyfaru hynna. Cos a lot yn nhw fel, a lot yn nhw fel albums Adele. Ac o'n i'n prynu nhw ar y pryd, cos o'n i'n meddwl, mae hwn really dda. A wedyn rwan dwi'n fel, dys gynna ddim emotional connection. Ti di cael dy werth. A mae Daft Punk CD, dwi wedi colli Daft Punk CD fi o 1997, though, so hwnna'n, ath hwnna drwy coleg efo fi, ath hwnna drwy pob man, a dwi'n credu bod ni just ydi sort of, like, mewn gwahanol moves a pethau, mae di mynd. Mae gen I dal Random Access Memories CD fi o 2012, so mae hwnna'n cool. A mae yna certain CDs dwi yn mynd i like, dragio hefo fi, a dwi rwan actually isio gwrando yn nhw to, cos dwi yn sylwi, shit, mae yna indefinable quality o bod nhw'n well. Just well. Lovely video. Mae yna fideo ar YouTube nes i weld yn ddiweddar amdan Resurgence CDs. Hwnna, o ti a fi di bod yn rhannu hwnna? Dwi'n siŵr. Ond basically... Brilliant. Y deep dive nath y boi ma'n neud i fewn iddo fo o ran... Yn cymharu fo vinyls? Na, yr un yma oedd amdan yr actual players fod dwi ti'n... Y rei o'r 90au, early 2000s, oedd y rei oedd bron yn seis y CD. Ti'n methu... Di'r pobl allan yna, y manufacturers, methu creu y rei yna ddim mwy, oherwydd mae'r components sy'n cael ei greu rwan yn fwy na heina, oherwydd mae'r iterations a mae'r factories di cael lawr a mae'r machining di mynd, so dos na, dydy o'n yn yr pipeline as such i greu y partia sy'n angen i greu CD players mor fach, so mae bob un rwan yn chunky monkey. Ddim fel y rhai, chos o genna i fel Walkman size tray? Yeah. Oh my god, obviously dwi di fflynio heina. Eitha sgwar rwan, ac ma' nhw'n edrych yn angyffyrddus i gario efo chdi, lle, os oes bob dim ddim mynd yn minidisc, so yn gret, ond mi nath o ddim, so ti'n stuck efo the CD size, ac oedd yr rei o Panasonic a Sony yn neud reit ar peak CD times, hwnna dy chi oedd nhw'n gallu neud o, heb iddo fo fod yn unusable. So, ond diolch yn bosib wneud nhw. A mae mor bizar, o'n i'n meddwl, pam fod y CD players mae gyd yn edrych rhywbeth tebyg a o gwmpas yr un seis, a pam dyn nhw'n di lleihau, neu, fatha. A dyna pam, am fod di'r lasers partia, just dwi'n methu gael nhw. Ti'n mo be? O'n i ddim yn gwybod na. Ond genuine, achos o gen i ryw syniad ma fel, swn i'n fel, let's get into vinyl. A wedyn, o'n i just yn gwrando fel, ma na, enghraifft, ti'n gwrando rumours, a ti'n meddwl, mae hwn definitely mastered for vinyl. Ti'n gallu deud, mae'n swnio fel vinyl hyd yn oed ar CD, cari fel. A wedyn, o'n i di dechrau gwrando ar y lovely CD, spectacular album Eden, heddiw, un o'r albums Cymraeg gorau erioed, os yn neb yn credu fi, but dwi'n mynd i ddeud o, cos mae'n awesome. Ac o'n i just fel, mae hwn yn swnio fel bod fi yn ystafell. Mae o'n beautiful, mae o'n awesome. Hyd yn oed ar speakers, like,
car. Mae'n eisiau bod yn stunning. Peth ydy, fel ti'n dweud, os ti di mastro fo'n iawn a ti'n defnyddio'r technoleg yn y ffordd cywir, y ffordd mae fod cael defnyddio, dyna ydy, mae'n mynd i swnio'n gret ydy. Os ti'n cymryd, fatha music of wax cylinder a tre roed o ar CD, mae'n mynd i swnio'n shit dydy. So, ti'n cymryd rhywbeth ti'n mastro'n iawn ar gyfer y fformat, di captro fo'n iawn a di ti edrych ar ôl o, mae'n mynd i swnio'n brilliant dydy. So fel ti'n dweud, mae'r stwff edrych, mae'n cael ei recordio'n iawn, mae'n di cael ei mastro'n iawn, mae'n di cael ei roed, mae'r CD mewn ansawdd lle ti actually gallu defnyddio fo dal. Ydyn nhw'n gwybod beth di lifespan CDs eto ddo? Good question. So, i fi gofio, o'n i'n meddwl amdan hyn, achos oedd ni di edrych ar hyn pan o'n i'n gweithio yn y llyfrgell gen. Dwi'n gofio ti'n deud hwn. Pas rating am do. Elor o tre. So, y prosiect oedd i trio cymryd yr tiffs anferthol ma o'r trasora a dyn trio sgeilio nhw lawr o'i lluniau gallu nhw ar y we chos oedd ni ond efo 2 meg broadband ar y pryd so ti'n meddwl sut ti'n neud y trasora ma ar gael i pobl anyway y cwestiwn wedyn ydy sut ti'n bacio fyny'r lluniau ma eisiau bod nhw'n gallu de so dwi'n meddwl CDs ma nhw yn o'ch ti'n methu sgwennu digon o'n nhw i'r CDs i gallu neud o'n werth chweil ac oedd nhw ond really efo bywyd o fatha ideal circumstance 25 mlynedd. Wow. Ti wedyn yn meddwl... Hold on, so bys 1997 Daft Punk CD fi? Wel, eto, mae'n gyd yn dibynnu ar sut ti di edrych ar ôl o. Dio di mewn ffenest? Na. So ti di bod yn ofalus a ti di scratcho'n fyw ti di cadw fo mewn i gas mewn lle sydd ddim yn damp a bob math o bethau yma mae'n dibynnu faint o ddryd ydy'r CD os ti di prynu CD ansawd da a di sgwennu fo'n iawn mae'r mae fywyd o'n bod yn hirach na un o'r fatha'r spindles ma o gant o'n i'n prynu ac yn sgwennu Divex movies ar ti'n cofio hynna ond so oedd DVRs DVDRs yn dechrau dod allan eto yr unig problem i mi gyda le a dim yn pareg yn hir oedd hynna rhywbeth oedd 25 mlynedd eto oedd yr estimate yn y llyfr oedd fysa bywyd hyn yn gallu bod ond eto mewn yn gysylltu problem eitha diddorol oedd met i fi'n dweud i fi amdan oedd yn dim arfer gweithio'r bodlian dwi'n siŵr bod yn sôn amdan hwn ar y pod o'r blaen be oedd nhw'n cael oedd yr hen dons i gyd yn marw oedd y teulu nhw'n mynd beth da ni'n neud efo'i gwaith papur nhw gwch chi gmerid o a so oedd y bodli'r wedyn yn gorfod trwy gweithio allan sut i digideiddio a gallu neud siŵr bod y stwff ma'n byw am blynyddoedd so beth gyn nhw mewn un time oedd jazz drives oedd y jazz cassette dwi ddim yn nabod rhaid na oedd o'r zip drives do, exactly. So oedden nhw fatha'r intermediate stage lle gen ti CDRs a gen ti DVDRs a oedden nhw'r intermediate stage dwi'n meddwl chdi gallu rhoi CD mwy o lai ar un o'r jazz drives ma dyna gyd oedd yn dal? Drive cyfan? Oedd o fatha compressed archive oedd o ac a beth gen nhw oedd nhw'n agor o ac oedd wedi cael sgwennu oedd yn nodiadau gyd oedd wedi bod yn iwsio Lotus dwi'n cofio hwnna fel i word processor so wedyn oedd yn gweithio allan sut wyt ti'n agor files yna stregar hwnna a sut ti wedyn yn archifo hwnna sut ti'n edrych ar gael i rywun yn y dyfodol so pa fformat ti'n cadw'r pethau yma mewn so ti'n meddwl oedd fascinating ond so mae'r 25 mlynedd really apparently mae'n record i faint fysa CDs yn gweithio ond dwi hefyd yn cofio dwi'n meddwl Tomorrow's World oedd o
oedd Yeah, nhw probably. wedi dangos Flashback. CDs, a oedd wedi dweud, fydd y blentyn ni jyst rhoi jam arno fo, a oedd jyst golchi fo off, A mae'n a ffain. mae'n ffain, a dyn nath nhw rhoi to nôl yn y machine chwarae fo, a nath nhw'n dechrau skipio. No! Ie. Bechod. Yr un peth a taflu'r be oedd o, y carag na i fewn i ffenast Tesla ni. O, ie. You know. Dim dyna beth da ni gyd eisiau neud, ie. Ond ti'n teimlo driennu dros y boi ar Tomorrow's World, o ddim gyn cymaint ar gyfer Elon Musk. Yeah. Na. Da ni ddim yn mynd i Tomorrow's World, rhagor. Da ni'n mynd i byd ddoi. Yep. Nôl i ffilms Bela Lugosi. Ffilms Dracula o'r 1950s. Dracula. Lle mae Nicolas Cage yn cael ei SFXio reit dda fewn iddyn nhw, dwi'n teimlo. Yes, dyn bydyn. 30s? 1930s? Oh, a 30s? Yes, cywirwch fi, please. Dwi eisiau mynd i chi nôl. Dewch i watch Renfield hefo ni. Da ni wedi cael digon ar The Silly World of AI. Da ni'n mynd nôl i'r Silly World of Gory rom-coms. Dwi'n meddwl bod hwn yn rom-com. Rom-com? Question mark? Hey. Silly gory therapy comedy? Question mark? Dewch, gwachwch Renfield a wedyn dewch nôl i siarad efo ni ochr arall hwn. Yep. Okay? Diddly-doo. Sorry to interrupt. Are you okay? I need to get out of a toxic relationship. Why don't you start by telling us what brought you here? My boss, he's different. You can't get him out of your head. No. I need your assistance. I'm coming, Master! Oh, you feel like he could destroy you with the snap of his fingers. Wouldn't even need to snap. Okay. That sounds familiar. Yeah, what? Renfield. Bring in innocent victims. I want a handful of nuns, a busload of cheerleaders. And I just want a normal life again. But this modern world is a dangerous place. Thank you. You saved my life. Did I watch you cut a guy with a decorative serving platter? It's all in the wrist. Let me explain. My boss gave me this power. In return, I tend to his needs, including care, feeding. You bring him people to eat? You're like the guy that gets the villain's Postmates. But if you were to stop focusing on his needs, what would happen? He won't grow to full power. Exactly. He won't grow to full power. What? That's so weird. Why would you phrase it like that? But yes. Hi. Are you here for the meeting? Well, come on. No! Some call me the Dark One. Others, the Lord of Death. To most, I am Dracula. Okay. Obviously, we're dealing with a little bit more than just narcissism here. Now, let's eat. Croeso nôl i'r abandoned hospital, that is, ar Haclediad yn siarad am ffilms. Da ni di gwachio Renfield, cos mae'n ffilm am ddim, mae ar Channel 4 rwan, probably o nabod yn look ni, fydd o ddim ar Channel 4 erbyn i hwn gael ei roi allan mewn tridia. Ond, mis ffilms bach, dwi'n gwybod oedd hwn ddim ar radar unrhyw un, o'n i wedi gweld y press tour falle, a di meddwl, mae nhw'n edrych reit ddoniol efo'i gilydd. Mae hwn yn edrych yn syniad. Gallai hwn fod yn ffilm di ddim, reit di ddim. Nes i'n edrych a dim ar reviews na'n byd. A nes i watcha da, ac yn i'n meddwl bod o'n absolute delight. A nath Bryn watcha da, ac oedd yn meddwl bod o'n absolute deshite. So. Renfield. Bryn, wyt ti di wneud unrhyw beth o dy cursory ymchwil? Eidia ni trwy info, please. Dwi'n lyfio info dumps, Bryn. Directed by Chris McKay.
Ydyn ni'n nabod o unrhyw beth arall? Famously of the Lego Batman movie. Na, so hynny'n ysbryd pwynt o ffynnu, dio. A hefyd, ffilm gwael na nath Chris Pratt dweud, par un, Bryn, bod i'n egi gymaint o ffilmio gwael. O'r enw The Tomorrow War. Nope. So, mae'n dod o'r dyfodol i dweud, mae'n arfyfol yn y dyfodol, da ni angen pobl. Mae Chris Pratt i ferch mae Chris Pratt yn mynd i'r dyfodol, a mae'r general yn trechen i fod yn dynas ifanc. A pwynt i'r dynas ifanc? I ferch o! No! So mae'r whole thing. It's a whole thing. Stars Nicholas Hoult. Hey, ydy Tomorrow War? Na, hwn, obviously. Nicholas Hoult, Aquafina, Ben Schwartz, ag hefyd Nick Cage. Hwn ydy'r 70fed ffilm da ni di wneud. Yn un gynta efo Nick Cage yn efo, sydd yn... Da iawn ni, finally. Baffling i fi. O'r diwedd. Nath y ffilm, budget o 65 miliwn, nath o ond wneud 26.9. Mae'n dod i fewn 93 munud. Dyna byd nes i hoffi amdano fo, chos nes i mynd, llai watch hwn mewn pnawn. Mae o'n teimlo i ryw fath bod o actually 83 munud. Gafodd o'i rhyddhau 2023 yn yr un wsos a The Pope's Exorcist. What a double bell. Formerly of this parish. A hefyd, so yr opening weekend, top 4 films oedd the Super Mario Brothers, The Pope's Exorcist, John Wick Chapter 4, a hwn. Hey! So... Faint o golled oedd o di wneud o ti'n deud? Hanner i bres. Mae hynna mor driennus. Mae hwnna'n siomedig iawn. Wneud o'n ôl mewn amser. Fyddwn ni'n bersonol yn gwneud o'n ôl watched o drosodd ar Channel 4 with ads. So, dyna fo. Dwi'n gallu gweld y Lego Batman-ness ohono fo mwy na'r Chris Pratt-ness ohono fo. Mae'n cael ei, dwi'n gwybod fatha rhyw comedy horror mae'n cael ei disgrifio fel. O'n i'n ffeindio fo very Deadpool-y yn yr fighting sequence. Wante, mae'r comedy gore yn delightful. Yn hwn, yn fy marn i. So, yn fras y stori ydy, mae'n mynd yn ôl i'r fatha'r hen stori o Dracula, gyn ti twrno o'r enw Renfield. Mae Renfield yn dod yn gweithio i Dracula ac yn gyfrifol am fatha helpu cael... Esbysau nhw'n dweud under his thrall. Under his thrall, yeah. So, originally played by Dwight Fry in the 1931 version. Fo gath ei replaceio yn yr opening So mae hwnna'n lyflu, mae hwnna'n beth really dda i esbonio. Mae Nicholas Hoult yn neud voice-over ar cychwyn hwn, a basically, mae nhw just yn insertio effact... Dwi'n meddwl bod nhw'n really dda. Mae nhw'n Robert Zemeckisio fo, Nicholas Hoult a Nicolas Cage fewn i'r ffilms o'r 30au. Mae'n really dda, ni mo. Beth ti'n gweld, essentially, unau mwyn nhw di neud hynna, neu mwyn nhw di fatha ail-greu golygfeidd, a di sort of splaisio hynna mewn i nid o. A so beth ti'n gweld ydy, mae nhw di bod yn mynd trwy hanes ers y 30au, trwad i heddiw, ac mae o yn mae'n grŵp o hunters di bron di dal i fyny efo Dracula, ac mae Dracula di brifo'n eitha drwg, a mae'n gorau recuperatio i New Orleans. New Orleans, a mae Renfield yn fatha dweud, hei, be am I fi ddim bod dan thrall Dracula ddim mwy. Mae o'n mynd i support grŵp i bobl efo codependent relationships, a dyma lle o'n i just fel, dwi'n licio hwn. Ti'n gweld y stuff na'n amal. Gawn ni just mynd am eiliad, mynd
nôl mewn amser. Bryn, be oedd yn mynd ymlaen? Be oedd yn mynd digwydd y diwrnod lle nes ti wylio'r ffilm? Oce, so dwi wedi meddwl am hyn, yn lot, So, oedd di bit a lot, so o'n i bach yn hangry. So, oedd y siwgr di'n isel? Oedd y diwrnod ddim di bod ar ei ora, so dwi'n eitha wydro, o'n i wedi mynd i fewn i hwn eich bach yn flin i ddechrau fo hi, ac oedd o heb di hitio fi yn y ffordd iawn. Hwyna ar un llaw. Ar y llaw arall, ddo, dwi yn teimlo bod Ben Schwartz yn chwarae yr unig cymeriad yn bob dim. Na, cos mae o'n Sonic yn rhai ohonyn nhw, Bryn. Dwi wedi gweld... Dwi'n cofio gweld o'n Evil Sonic. Dim Evil Sonic ydi o'n hwn. Parks and Recreation mae'n troi fyny yn lot. Dwi'n diolch nhw. Mwyn y lai yr unig cymeriad. Dwi'n wedi watcho hwnna chwaith, sorry. Weasel. He's a human weasel. Basically. A mae lot ond o fo. Ac improviser ydi o. Mae o yn... House of Lies oedd rhan arall oedd wedi bod mewn... Bumblebee and Transformers. Wow, o'n i ddim yn gwybod. What? Go iawn? Na. So... Age of Extinction fodd Bumblebee. Llais Bumblebee. Yeah. So, mae'n dim yn y Bumblebee movie. Wel, dim ond hwnna dwi wedi gweld. So, mae'n lot ond o fod, mae'n lot o'n fatha cymeriadau eitha tebyg i, fatha, swnllid bach yn fatha brash. Ti'n teimlo lle, ydy'r boi mae'r cyffurio neu beidio. Mae'n lot o cocaine vibes. Ia. Yn y ffilm yma. Ac actual cocaine. A so dwi'n wydro nath ti'n teimlo mae'n lot o improv di digwydd a diom necessarily di cytio mewn yn gret efo beth sy'n mynd ymlaen. So oedd o di annoio ti... Oedd o di annoio fi. Efo just i bresenoldeb. Oedd. A ti'n sort o hwn... Delightfulness Nicholas Hoult ddim wedi wneud unrhyw beth i chdi. Mae o'n delightful yn fy marn i. A haid i ddweud, o'n i di impresio efo yr choreography yn y fight scenes. A hynna di roi dat i gilydd yn dda. Oedd na shaky. Dwi'n teimlo bod y Mae'r gôr gymaint mae'r camera siarad i'n sgyd yn Mae'r ffôn camera. Lwcus bod di hwn ddim yn fideo podcast, Sean Ed. Di iawn sy'n ei wneud efo fideo podcast. So ti'n teimlo mae'r action sequences dwi'n dweud i mewn ffordd lle ond mewn kinetic ond ti'n teimlo oedd gen chdi sens o space mewn dos am fatha dwi'n overly cut dwi yn genuinely reitio yr fights a'r gore achos mae'r fights gan amla'n gore iawn yn hwn hefyd fel mae Yes yn dweud fatha'n Deadpool gore fatha mae'n comedically overdone ydy yn ytrach na mae fel Sam Raimi wedi cael injection o probably a cocaine. Well, so mae'n un tamad lle mae Renfield yn rwygo breichio o ffilm boi ac yn iwsio nhw fel spears i pinio. Nicholas Hoult, dysa neb yn rwy'n Nicholas Hoult ydy'r boi ma. A mae gen i fo acen Saesneg a mae o fel sais bach fel... Hugh Grant. Dwi'n cymryd oedd o'n trio Chanelli. Na, dwi'n cedi bod o just yn fwy hun. Na, dwi wedi clywed o'n siarad fwy hun. A mae hwn definitely mwy leaning towards Hugh Grant. Ydy o'n ddim mor posh yn byd go iawn ta? Wait, dwi'n teimlo lle bod o'n trio mynd mwy fatha. Be di sydd yr actor yn y 30au? O, pwy bynnag oedd yr actor yn y 30au? Ie. So lle bod o'n trio bach mwy agosach i'r cymeriad yma. Dwight Fry. So ydy, o hyn ydy gweithio, oedd hefyd, o'n y bits o'r stori di, fatha, so yna tamad lle oedd, so stori ydy, da ni wedi kind of fynd drwy'r stori ydy, mae wedi cyrraedd New Orleans, mae Nicolas Cage as Dracula, which sticiwch pin yn hwnna de, yn goffa recuperatio, a
a mae Renfield yn goffo ffindio victims iddo fo. Mae'n mynd i'r support group ma i bobl efo partneriaid horrific. So be nath o ddeud, sy'n nath eidio fyny na, nath o dilyn un boi mewn i'r grŵp, yn meddwl fysa fo'n victim da, a nath o wedyn fatha Easter egg gryndo. A wedyn, mae'n troi allan bod gen y bobl mae partneriaid awful, so mae wedi dechrau meddwl fel, allai jyst iwsio partneriaid horrible rhain fel victims i Dracula, a mae Dracula ddim ond isio gwaed fresh, pure, the blood of innocence. A dim ond fatha, o'n i'n kind of licio hwnna, hwnna bach yn ffyn. Oedd o fatha, school bus of cheerleaders. Na, mae'n deud, I just want nuns, you know, like happy couples, nuns, like a bus full of cheerleaders. Is that too much to ask? A wedyn, yn un o'r scenes nes mlaen, mae o just fel, na, allai ddim gael neu hynna. Na, dwi di roi give up ar hynny. A wedyn, yn y pub lle mae o just yn trio recuperatio, mae pob un o'r ein yn troi fyny. So wedyn, a wedyn mae yna B-plot o Aquafina, sydd yn hilarious ac yn awesome, a dwi eisiau gweld, dwi'n lyfio hi yn bob peth. A mae hi'n cop gyda revenge match yn erbyn yr crime family ma yn New Orleans. Suspicious lack o bobl di yn New Orleans, but, you know, ti'n ma be? Yn y ffilm yma falle, fel cymeriadau sy'n siarad. Oedd Renfield yn mynd ac yn trio grabio 3 boys sydd yn partneriad i'r bobl yn y support group. Bad guys. So dyn ffordd mae Ben Schwartz di gyrru the Apache oedd nhw'n gael o fo? The Apache. Fel assassin. You try telling him, he's an assassin, you try telling him his name is racist. Like, but a line's really that. He cuts people's tongues out with a knife, you try telling him, anyway, so mae o yn good opening 10 minutes. Mae'n opening 10 minutes. Good opening 26 minutes, yes. A wedyn, so wedyn, mae'r bits mae gyd o ddat i gilydd, lle mae gyd ti'r Renfield, yr heddlu a'r crime family. Crime boss ma. Ond mae'na ynghanol hyn, mae'na ramant hyfryd, ond fel kind of platonic, fel hero worship ramant rhwng Renfield, a mae'n gweld Aquafina'n sefyll fyny y drug cartel ma, a mae o'n cael rhyw ysbrydoliaeth o fel, flip, gallen ni wneud yr un peth. A mae'na positifrwydd ardderchog yn y berthynas. Dwi'n lyfio gweld hi. Mae Nicholas Hoult yn adorable. Mae hi yn hilarious a kind of sassy a snarky, ond ddim yn snarky, mae just yn serious a cool, a dwi fel, a wedyn mae'na cool fights, a fi just fel, a mae'na lines really funny. Oedd y bit lle oedd yr heddlu, mae wedi arrestio Ben Schwartz, a mae o'n just yn yr interrogation room, just confessio i rŵm gwag. Well, basically mae'n improfio fatha dweud, na ddech chi am y murder yma, mae'n fatha ti'n gweld, fel am mae'n fatha bod efo fo trwy'r amser. Hwna sy'n annoio chdi. Wyt ti just yn annoyed efo just egni Ben Schwartz? Ond dyna beth sydd angen do'n de? Ond da ni sôn amdan hyn lot o'r fatha'r syniad ma o committee i'r stori. Mae bob dim, dos am byd yn grawdio'r stori ma fatha. Mae pob yn reacti fatha i Dracula fatha. Dracula fatha. Mae Renfield yn troi at Aquafina a deud fod, well, I just gotta confess to you, you know, I work for Dracula. Dos am, what the fuck are you talking about? Dos am hynna yn digwydd. Ond dwi'n lyfio hwn. Mae dyna di'r byd da ni'n byw yn yes. Ond hefyd, yn y ffilm yma, mae o'n cychwyn ti off mewn lle mor unrealistic yn barod. Pan ti'n gweld fel, mae'r quotes Apache, yn iwsio i shuriken throwing knives o, i disembowel o Renfield. So mae Renfield yn neud y fight gynta hefo'i yn trio rhaid i guts i hynna'n yn ôl fewn. A wedyn mae gwaed Dracula yn gwella fo. So ti all of a sudden fewn i fel, mae'r gore a'r fights yn hwn mor ridiculous. Mae o'n gwneud i fi teimlo bod o fel
Mae fel fairy story, really rheglyd, really gory. Dyna sut o'n i'n gweld o, so falle ti Bryn fel, mae'n pisio fi off, achos... Oedd y comedy, oedd yr elfen y comedy enwedig, dwi'n yr egni Benchwort di... Mae Benchwort di amharu na chdi, do. Ti just ddim yn licio fo na gwy. Dwi'n tynnu, na i fi checio fo fyny. Pam, be arall ti wedi gweld o'n be? So peth ydi, dwi'n meddwl, mae'n oce. So yn Parks and Rec, oedd yn cymeriad oedd yn troi fyny i bod yn fatha'n really just i weindio pobl i fyny. A peth ydi, oedd pob arall mwyn o lain groundio fo fatha, so mae'n gen ti'r egni opposite, a ti fatha sort of, god, mae hwn yn neud sens. Ond y peth ydi, be gen ti yn yr golygfeydd lle oedd o'r heddlu, mae bob un single cop yn New Orleans ar payroll Yndi, dyna sy'n ffynnu. Heblaw amdan Aquafina. Blaw Aquafina. A'i chwaer sy'n gweithio'r FBI. Mae'r FBI ddim, ond mae'r... A mae gen nhw rhywbeth i peintio'r wal. Mae'n probably'n commentary ar y ffaith fod dydy'r local cops sy'n cael ei talu digon i delio fo'r shit yma. So pam ddim just fucking roll over i fod yn rhan o'r corrupt system. Mae'n dweud, mae'n rhywbeth i seinio fan dweud, don't solve crime till overtime. A ti fatha... hwnna'n ffynnu. Ac oedd nhw fatha... Just fod ti'n neud mwy o bres, Mae nhw'n arrestio, mae Aquafina yn arrestio Renfield, a mae nhw'n mynd efo, a mae nhw'n rhaid yn y police car, a mae'r police a'r mafia troi fyny yr un pryd. Ti fatha... Mae ar y ffordd i'r police station. Mae'n ffaid. Nôl o'r police station. A ti fatha... Mae'n just bits filan, fatha... Nath o'n eistedd iawn a nesiad dwi'n sort o moentio fi fyny. Dwi'n credu bod angen i ni siarad am Nick Cage. Yn y ffilm yma, yn bersonol, dwi'n teimlo bod o'n rhoi perfformiad ardderchog. Anhygol. Mae o'n growndio fo. Mae lot o bobl fel, he's doing too much. Mae o'n neud just digon. Mae o'n growndio hwn, mae'n lyflu, yn y ffaith bod o yn sneaky bastard, a mae o'n manipulative, terrifying. Gai ma. Yn wahanol i Bryn, mae o'n gwybod pa ffilm mae ynddo fo. Achos ti angen iddo fod yn actually quite serious a quite scary, a dim yn piss take. Mae'r golygfa yna lle mae o'n darganfod fod Nicholas Hoult di cael flat a mae jyst nista yna yn y gegin y bar amdano fo. How the fuck did you get in? Ac oedd y Matt second day, welcome, come in. Mae hwnna'n note cyfan yn notes fi efo like warning triangles fel dwi'n lyfio rhaid. Ac eto, mewn ffilm arall ti fel, ond bys Renfield byth yn neud hwnna, cys mae o'n gwybod y rules, ti fel, mae hwn yn ffynnu, dwi'n lyfio fo, dwi'n lyfio sut mae Nicholas Hoult a Aquafina yn neud efo'i gilydd, ac yn helpu gilydd. Mae flat Renfield ar ôl iddo fo, so mae'n cychwyn y ffilm yn edrych fel 1930s emo, goth, a wedyn mae o yn cael y darganfyddiad yma ar ôl mynd i'r support group, bod o yn heiddi fywyd i hun, a mae flat o yn fucking adorable. Mae flat o wedi peintio'r un lliw a spare room fi, os gai ddweud. Da ni siarad am muted tangerine. Dwi'n cedi ydi fel y ffordd na. Ond y lliwiau New Orleans i, neu like Miami. Be di'r design language Miami na, yes? Ti'n gwybod? Ti'n designer. Y neon pink flamingo. Na i ffindio beth i enw fo. Mae na fel look, ti'n modd fel siapau mawr, squishy, like Miami rhywbeth ydy'r design language thing ma. Grand Theft Auto Vice City. Na, i ffindio fo. Ond mae hwn yn New Orleans, mae'n gynnes, mae o'n dopamine dressing, mae o'n prynu, mae o'n obviously mynd i charity shops ac yn cael fluffy jumpers. Athau Macy's. Athau Macy's i gael ei jumpers. Production design wise, maen nhw yn edrych o bod nhw wedi dod o charity shops, cys maen nhw bach yn bobli. Dwi'n lyfio nhw.
Mae o, a mae'r Nicholas Holtness ohono fo I gyd, bod o'n gyfrifol am farwolaeth llawer o bobl, mae hefyd, ti hefyd fel, dwi ti di diodd hefyd, so dwi'n teimlo dros just, mae'r adorable, a wedyn juxtaposed hefo absolutely batshit fight scenes, lle mae'r un yn y pub, lle mae Nicholas Holton sleisio off breichiau boi hefo yn iwsio tray. Mae'r just yr Sam Raimi amount o gwaed yn sbreio splattered. Mae o'n... Ond allai ddechmygu, Bryn, bod rhaid bod ti mewn lle reit tri, bod ti ddim wedi ffindio dim o hyn yn adorable. Dim ono fo. Na. Pa'n dwi'n gael wrong. Dwi'n meddwl y peth nath... Go on, Bryn. Sorry, dwi'n meddwl fi sydd yn shit ar Ben Schwartz. Basically, dwi'n meddwl... Just yn grac efo Ben Schwartz. Os ydych chi di replaceio fo fo rhywun arall, dwi'n meddwl so wedi probably wedi enjoy fo. Ond dwi'n meddwl bod o'n berffaith yn problem gyda fi. Oh, no! So, oedd ni'n meddwl dan hyn, fatha, so peek behind the curtains, eich ydych chi spotio ar y cut eitha taclus gan Iestyn yn ystod y segment yma. A Sean wedi gorau jumpio off am 2 funud bach. Ond Iestyn di pwyntio allan di edrych ar IMDb benchmarks na be mae'n neud ydi voiceover fo voiceover gwaith mae'n neud lot ono fo a mae'n tueddu neud stuff animated. Y fodd hefyd oedd un o'r lleisia yn y DuckTales newydd. No way. So, be mae'n teimlo I fi ydi fatha, mae'n fatha cartoon character fel person. Just, mae di cymryd y cocaine of it all, a di mynd yn... So, oedd o'n teimlo fatha bod o'n cartoon character yn y ffilm ma, ac oedd hwnna'n ista ar fatha right angles I fi o'r rest o'r ffilm. A dwi'n meddwl, munud welis I o'n fo, o'n I fatha, na, diolch yn ffitio I fi, a so mae'r rest o'r thing di cael I... Ond, ti'n iawn, action sequences yn gret, mae Holt yn charming yn fo, mae Nicolas Cage yn ffantastig, a mae'n unig gwaith anhygol yn spleisio y ddain nhw mewn I yr stwff Bela Lugosi o'r 30au, a mae'n edrych yn anhygol. Mae Nicolas Cage efo fatha... Dwi'n bod yn enjoyo bod yn cymeriad eilraidd yn hwn. Mae o'n cael gret amser, just fatha, I'm Dracula, fatha, a mae'n cael gret amser. A mae hynny'n neud o'n bit o hwyl. Dwi'n teimlo oedd y bit o fatha'r corrupt cops, fatha, fatha, o'ch ti'n beth ydy lle di'n bod yn mwy o hwnna I fi fysa chdi'n gallu groundio fo efo'r cops just yn bod yn useless. Ti'n misio groundio fo ddo na? Na, doedd o'n byd di cael ei groundio yn y ffilm ma. It's big evil. Oedd y boi Ben Schwartz ma yn rhedeg o'i garo mewn ofn yn taflu bags o cocaine at y heddlu a dal ddim yn cael ei gadw I fewn di arestio. So dwi'n teimlo sa'ch ti neud o mwy fatha bod nhw'n just yn fatha incompetent a useless a just diflannu yn y cefndir a just bod Aquafina mynd off ben I hun I dweud rhaid mae rhywbeth yn mynd ymlaen a dwi'n meddwl sa hwnna di bod yn di gweithio well I fi, dwi'n gwybod, ond... Dwi yn mynd trwy Letterboxd yn trio ffindio'r reviews, ac ar page 2, there's a review from one Iestyn Lloyd, 25th of February 2026. Oh! Pwy wyddai? Iestyn Lloyd, be ddedys ti Iestyn, ti'n cofio top dy ben? Rhywbeth amdan fod y fight scenes yn awesome ac os ti switcho the brain off neu rhywbeth if you're in the mood for something crazy and bloody you'll have a great time, switch off and let the bloodbath commence. Freaky. Mae'r goleuon lyflu, mae'r palette, mae hwn just yn delight I wylio. Dwi'n lyfio'r goleo. Mae hwnna, mae un peth bach yn fyna lle ti'n pigo fyny ar
ac o'n i'n meddwl, fysa di'n just di wneud y touch yn well. Am fod maen nhw'n cychwyn off efo'r y sequence na yn 1931 Dracula, ac ti'n bod maen nhw di wneud edrych fydda yn 1931. O'n i'n teimlo oedd y ffilm ei hun touch rhy lan, oedd y lenses rhy berffaith, oedd just y sharpness o'r image, touch rhy sharp ar gyfer y fath o ffilm oedd o eisiau bod. Achos y gore y stwff, bach o fel grunge. Hwna di eich di wneud o'n rhy comedic, fatha rhy... Ie. Oedd y goleuo a bob dim yn gret, ond i fi oedd o di cael ei ffilmio yn yr un ffordd ac oedd The Mask di cael ei ffilmio mewn ffordd. Mae'n wyrdd iawn. Ti'n gwybod, like, mewn film language, mae gwyrdd yn golygu freaky a fel annaturiol. A dwi'n gwylio fo as we speak rwan, mae o'n mini player hefo fi fan hyn. A mae nhw yn y capel lle mae nhw'n cael yr grŵp. A mae hyd yn oed hwnna di goleuo y gwyrdd. O'n i'n licio hynna. O'n i'n licio'r goleuo a'r ffordd bob dim di cael ei goleuo. Ac oedden nhw wedi meddwl am... Dwi'n siŵr oedden nhw wedi meddwl amdan, oce, mae'r cymeriad yma yn mynd i fod touch yn oren yn y scene yma a efo chydig bach o wyrdd ochr yma. A felly, ond specifically faint o siarp oedd bob dim. I wneud edrych bach yn rhad fel, ti'n meddwl, neu fel, di hwnna'n... So hwnna'n deg i ddeud. Oedd na rhywbeth amdano fo... Yn yr un ffordd, ydy cwynion fi amdan ffilms modern Star Wars a falle. Unwaith ti yn neud edrych yn byn bach fwy hen, mae o'n gwella fo. Mae'n just rhywbeth amdano fo sydd yn cnesu fo fyny rhyw radda. Mae fel broblem... Oedd y weddr o pethau. Ie, mae fel broblem na ti'n cael hefo frame rates. Lle mae pethau sydd yn rhy dda yn neud i ti deimlo fel mae'n removio ti ti'n bach gormod o'ch dda ti just fel wel mae hwn rhy gwir mae'n uncanny valley fatha oedd Hobbit yn teimlo rhyd gormod fatha fod nhw wedi ffilmio ar set yn hytrach na sydd oedd Lord of the Rings yn hytrach fatha fod oedd chdi yn y byd documentary di Lord of the Rings fyddai ddim yn cymryd yn y questions. Oedd Hobbit i gyd i cael ei ffilmio ar 48 frames a wedyn oedd di newid i'r pe bynnag lle oedd chdi i 24 ond oedd chdi dal yn cael y teimlad yna fatha that's a prop, that's a set ac oedd o'n tynnu chdi allan yna fo ac efo hwn oedd o'n teimlo fatha rhylan dwi'n mynd gwybod gei di wneud edit bach gei di wneud y yes cut lle ti just yn cymryd o fewn a ti'n rhoid y filters na lle ti'n gallu rhoi bach o lens aberration ar stwff just i wneud pethau ti'n bach yn fwy 70s yn union hynna yn union be nath the creator wneud pan Gareth Edwards wneud ffilmio hwnna ar i FX3s neu be bynnag ffilmio hynna nath nhw esbonio fod oedden nhw di llnau o'i gyd i fyny a wedyn di adio'r smudge ar ben efo i gyd wedyn i wneud y teimlo yn mwy ffilmic mewn ffordd ond hwnna oedd yr unig beth oedd yn bygio fi amdano fo o hefyd just un peth bach just i fynd yn neidio nôl at pwyd un o'r actor fa ti'n cwyd amdan Ben Schwartz tra ni watcha do o'n i'n meddwl oedd yn cadw popio fo'n i pen fi oedd nes i sôn wrth Bryn yn y downtime eiliad yn ôl nathon ni watcha Super Mario Brothers the movie ac oedd Bowser, dwi'n meddwl, oedd cymeriad... Jack Black. Na, aki, da ni'n sôn amdan Super Mario Brothers the movie efo Bob Hoskins. Wow, ie. So, oedd na... Bowser, oedd o, ie? Fo oedd y boi drwg? Dennis Quaid, oedd o? Dennis Hopper. Dennis Hopper. Oedd o fo'i sidekicks, doedd? Oedd Fisher Stevens yn un o'i sidekicks. O'n ni yn gwylio hwn yn meddwl, y boi yma di Fisher Stevens, y ffilm yma, mae o yn annoying. Mae efo'r gwyneb na. Mae'r gwynebau nhw eitha debyg. Ac mae o efo'r un cymeriad o fatha, mae o'n fuck up ac yn trio
sycio fyny i'r boss, ond diolch cweit yn cyrraedd y marc. So, oherwydd hynna, o'n i'n gwybod lle o'n i yn y ffilm ma, oherwydd fod i'r idiot lle mae o really eisiau bod yn rhywbeth, ond dydy o'n cweit gwybod sut i fod o, a mae o'n just yn cocio fyny constantly. So o'n i'n gwybod y lefel oedd y ffilm yma yn trio dod i fewn iddo fo, yn barod, ac oedd o'n gweithio fi yn wahanol i Bryn, lle oedd Bryn wedi dwi'n mynd licio boi ma, dwi'n mynd licio'r ffordd ma, hwn yn mynd efo'r a mae'n tynnu fo lawr, lle o'n i'n meddwl fatha, hwn di'r lefel, dwi'n hapus. So beth ydych chi'n meddwl o pen y crime family ydy y fam, mam y Lobo family, neu Mami Exposition fel ydy hi yn y grŵp. Mae hi fel rhywbeth allan o fel HBO series neu rhywbeth. Mae hi 100% fel Logan Roy hyd yn oed. Ond mae llais hi'n spectacular. Dwi eisiau gwybod pwy ydy'r actores. Mae'n swnio fel... Dwi definitely di gweld hi'n rhywbeth arall, a fydra i myw cofio. Mae'n swnio fel rwy'n sydd wedi smocio 50 a day ers oedd hi'n 15 oed. So mae hi yn Siorau ag y Dashlw. Okay. Mae hi'n Iranian American. Okay. Mae hi The Exorcism of Emily Rose, X-Men, The Last Stand. Mae'n certain pethau dwi'n clywed y llais na. Ti fel, I've heard this before. Fel... So, lot o teledu. So, oedd hi'n 24. Oedd hi di... 24. Eich yna hwnna. Grace. Okay. Mae lot o teledu. Dwi'n meddwl na 24 ydi o. Ond just eto, just castio, mae'r castio gyd yn really ddiddorol yn hwn, dwi'n teimlo. Fel, mae'n really fel anarferol. Cys enw cymeriad Aquafina ydy Rebecca fel Quincy neu rhywbeth. Like, dim enw asiaidd. So ti'n kind of teimlo fel, maen nhw wedi sgriptio hwn ar gyfer unrhyw un, a maen nhw wedi sort of dropio bobl diddorol fewn. A dwi'n meddwl bod Aquafina'n really escalate codi. Nes i'n really... Di hwn ddim yn ffilm di ddim criticism. Mae hwn yn genuine fel... Oedd hwn yn romp. Oedd. Oedd hwn real romp. Ond bod o ddim di gweithio... Mae'r Ben Schwartz o fe rôl ydi really knockio Bryn allan. Dwi'n teimlo bod chi... Dyl mae ffilm drog. Ti di gweld gwaith? Dwi di gweld gwaith. Dwi di gweld... da ni di gwneud lot o waith o hwn. Ond o'n i fatha... Just, oce. Yn y bit really dan o fo. Ond... Oedd i fi, oedd y comedy am ti landio quite mor galad am bod ti'n neud efo ddain chi, so fair enough. Oedd really landio efo fi. Mae gennau llawer iawn o... Just y gor comedy. Ti'n mynd cael lot o hynna'n aml. Na. Oedd na radar na yn y closing credits lle oeddech chdi'n cael extra bits o'r fight scenes lle oedden nhw hecdi defnyddio yn y ffilm lle oedd o'n rhwygo croen llaw rhyw foi off yn yr apartment blocks a nhw'n meddwl oedden nhw hyd yn oed angen iwsio oedd o'n fucking gret mae'n edrych o gymaint o hwyl, ond falle bod ni'n dau just yn edrych am rhywbeth fel na. Dwi'n gwybod, oedd o'n hawdd switch off a mynd i fewn i'r byd yna a just derbyn be oedd o. Fel un mai. Am fod, dwi'n meddwl oedd voice-over Nicholas Hoult yn helpu efo fo yn y ffordd ac oedd o'n channelu i fatha y ffaith fod o yn cymeriad eitha innocent o'r ryw radda ond eto oedd o'n hefyd o'n i'n teimlo bod yna ddyfnder yna oedd o'n cydnabod yr fel nes i mesio teulu fi fyny nes i'r camgymeriadau yma
mae o'n fatha, lyfr nes i neud fi neud, fatha, o na, Mae'r Draclediad pwynt ag na, chdi nath llanw. Nes i'n neud chdi neud i'n peth, chdi nath neud hynna, ni chdi nath dewis neud hynna. Fath o beth, a mae o'n... So mae chwaer Aquafina yn y thing yn pwynt ag o, mae wedi myrdro pobl ers degawda. Fath o beth, ti'n fatha. So mae hwnna i ryw radda fatha... Yn y diwedd mae'n dod â pob yn ôl yn y support group yn ôl i fywyd. Ie, mae hwnna ffynnu. Magical ending. Happy ending. Happy ending. Ond maen nhw fatha deud be brought back from the dead and seen things we can't unsee. Ie, efo olwg ar ei wyneb o fatha, oh my fuck. Dyna beth dylse fod, ti'n gwybod yn fucking Avengers lle mae pawb wedi cael ei fel clicio out of existence. Dyna sydd dyle pawb yn hwnna fod. Just like, dyn ni'n messed up. Oh my god, we've seen things. So mae'r peth dwi'n teimlo yr actor yna gret, oedd o fatha dwi wedi gweld grŵps fel ag yr sort of yr toxic positivity o personalita grŵp fel fatha a mae'r myndod ar egni yna'n iawn iddo fo sy'n gweithio a mae jyst yr gwynaf o'n fatha things we can't unsee a ti fatha y ffordd fysa'r boi filan copio hwnna ti just fatha relentless positivity os dwi'n stopio mewn bod dim yn gret na i feddwl gormod am beth wedi bod trwy a fydd hynna'n awful ond oedd yn hilarious y ffordd oedd nhw'n cael gwared o Dracula hefyd fod every means possible yr acid, holy water concrete cement bob dim genius O wedyn tochdi'r bit o'n i watch the CinemaSins wedyn oedd o fatha oedd i tochdi'r bit i gyd lawr yr un draen should have flown to the east coast and the west coast dyna oedd Horcrux this shit fair play so bysach chi'n awgrymu un gwrandawyr hyfryd ni wylio hwn neu skipio hwn mae werth i weld just cofio bod yn y mood am stupid Deadpool-y style shit ond mae well na Deadpool i fi like dwi'n enjoyo Deadpool and she really enjoy hwn achos mae actually yn y peth gosod dwi wedi gwachio di rom-com mewn amser maith a mae'n berffaith i fi mae o'n gor i rom-com sef exactly lle dwi'n chwiliad amdan Zomcom fel yn beth enw fo? Wel oedd Nicholas Hoult mewn Zomcom doedd be oedd o di? Pregna ddo? oedd o di marw beth o warm bodies cyffro falle na i just mynd lawr Nicholas Hoult rabbit hole rwan dyna fo Warm Bodies 2013 American zombie comedy film written and directed by Jonathan Levine stars Nicholas Hoult The Boys Teresa and Palmer Good Rob Corddry, Dave Franco, yada. Oedra Nicholas Hoult rhan? Mae Nicholas Hoult... Deg blwyddyn fengach na fi, fyswn i'n meddwl. 36. Hwna i gyd. Ie. Boi bech ifanc. Yep. It's just a whippersnapper of a thing. Rita, anyway, ymlaen â ni rwan i byswn ni'n awgrymu pethau sabryn definitely nawgrymu ni wylio. Dwi totally mynd i gael bryn anw hon. Pethau dwi wedi gwylio. Okay. So, send help. Send help! Mwy o gor i Sam Raimi gor. Ie, mae hwnna... Mae hwnna tricky man. Ie, dwi'n meddwl reit. Mae gyn si Rachel McAdams and Dylan O'Brien. So, mae hi'n cychwyn off fel fatha rhyw mousy office hwnna mae Dylan O'Brien dod i fewn fel mab y CEO sy'n cymeryd drosodd mae o'n fatha cael gwarden i hi mae hi'n dwi'n lycu hi mae hi'n trellian i bod yn fatha fan mawr o survivor type TV shows a so mae nhw'n crasho ar Desert Island a mae hi
gwybod yn union beth mae hi'n neud, a mae o'n fatha'n clueless idiot, a mae hi'n cadw fo fyw, a mae'n troi fewn i fatha Raimi horror type thing. Ipyn o hwyl, haid i fi ddweud, nes i'n joio fo. Nes i watch hwn yn cinema hefyd, ac yr unig downside i fi oedd yn efo, o'n eisiau mwy o'r gory, funny horror thing. A o'na ddim cweit digon yn efo. Oedd o'n mynd mewn peaks and troughs let's talk for quarter of an hour and sort out our mind issues. A wedyn nôl i gory horror fest. Ac oedd dyle bod chdi'n rampio fyny. I just cadw fo'r lefel. I brydio fyny. Oedd o'n fluctuatio gormod i fi. Am fod mae'r plane crash i gael nhw ar yr ynys yn immense. Ac wedyn mae'n cymryd dipyn amser wedyn iddyn nhw gael ei fewn i unrhyw beth arall, ti'n fa? Cytuno. Mae'n edrych oedd o fod i jyst i wneud rhywbeth fod leave them wanting more, ond Mae'n un tamad lle mae hi i punisho fo am bod y wirion, mae di poesnio fo efo fatha rhyw paralysation. So mae o fatha, diolch beth i symud, a mae hi di deud, wel, be rhaid i ni wneud wan ydy, dwi wedi cymryd y cyllell yma, a dwi wedi sbaddu chdi. Ac so mae o fanna fatha just fatha diolch beth i symud, a beth ti'n gweld ydy mae'na gwaed ysbopio bob man, a mae o'n crio fatha y trelliad na goda fawr diolch. Mae hwnna wedi cael ei cymryd allan o ffilm arall efo'r un sort of premise yn LA. Oh god. Ond so mae o'n beth ti'n hwnna da? Mae o'n ipyn o oedd yn hwyl i watchad, oedd yn good laughs yn fo. So swn i'n teimlo hwnna werth mynd i weld sy'n i, ond fel mae Iestyn, mae o'n fatha peaks and troughs efo'r horrors. Mae'n un bit lle mae hi'n cael gwynwyno efo rhyw toxic fruit neu rhywbeth. Mae hi'n iechyd fo o'r môr, a mae hi'n neud CPR yn efo tra'n chwtid. Dwi'n credu falle bod ni yn mynd trwy freaky gore phase yn yr Haclediad, guys. Eich wir. Dwi'n credu bod hynna'n broblem. Dyma just yw y bywyd ar hyn o bryd. Oedden, sôn am bywyd ar hyn o bryd. Just cyn neud i fel, hard candy oedd y ffilm o'n i'n meddwl amdano. So'r un arall nes i weld oedd Good Luck, Have Fun, Don't Die. Gorverbinski of Pirates of the Caribbean fame. Wow. From the Twisted Mind of Gorverbinski. It's like, oh, right, okay. Not really that twisted. Twisted. Stario Sam beth yna fo? Sam? Rockwell? Sam Rockwell. Yay! Oedd o'n disappeario am reni am rhaid hwnna. Da ni gyd yn hyneiddio, Bryn. Mae'n ffain. Dyna lle mae Iestyn rhoi fine silences. Eliminate them. Ar yr AI thingy, Bob. Mae o'n trefynu mewn diner yn yr oes yma. Mae hwnna i fi yn edrych oedd ar un diner sydd yn Pulp Fiction. Eich bod o, actually. Fath yna dim ond un caffi sydd yn Los Angeles. Da chi di ystyried hynna? Mae o di setio, mae o apparently yn diner eitha enwog. So mi oedd i fewn a dweud, dwi o'r dyfodol a dwi yma i achub ni o AI, a mae'r combo o bobl yn y diner yma'n eitha actually helpu fi cael yna. Mae'n sort of, mae'n basically time hopio nôl bob hyn a hyn. Mae'n di trio 117 o weithiau barod. So combinations wahanol. A mae'n eitha sicr y combination nesaf yma fydd yr un. So mae'n mynd on, a mae pethau'n escalatio, mae gen ti roving gangs, mae gen ti
Mae'n rantio reifio am AI, a mae'n gen ti teenagers sy'n zombified efo'i ffôns. A so mae'n gorau trio cwffio ffordd i lladd yr AI ma, sort of, mae'n kind of gaddo rhyw fath o sort of everything everywhere all at once kind of loopiness, ond diolch quite yn delifro ar hynna yn y marn ni. O'n i wedi sôn am fatha teimlo bod mae'n setio fyny wbath, ond diolch necessarily yn sticio'r landing yn efo i fi. Mae'n kind of disgyn bach ar ei wyneb sydd yn bach yn siomedig. Dwi'n deud na. Ond na, oedd yn good hwyl i watch. Sam Rockwell wastad yn ipyn o hwyl i wylio nid yn bron bob un ffilm dwi wedi weld o, dwi'n meddwl. So, na, dwi'n definitely enjoyo hwnna. So dwi'n dweud, os ydych chi'n mynd i weld ffilm, dos i weld send help, a gwyliau good luck a ffondo da i pan mae'n dod i Netflix neu rhywbeth fel. Okay. Yeah, cool. Tellywise... A dim operas na byd? Dim yn ddiweddar. Mae'n ddistaw yn yr opera. Ie, dim yn really season. Sorry. Mae'n off-season, Sioned. Fucking hell. For fuck's sake, stop getting opera wrong. Gosh, Sioned, Mae'n di oer i ganu. Mae'n oer i ganu. Ydy'r lleisia bach nhw ddim yn... Mae'n gwrdd cael brec. Byd teledu-wise. Dim bod yn darllen yr Cori Doctro yma. That's about it. Yeah. Nice. Yes, be amdano ti? Gyda i random selection i chi fyma. Yes. Let's do it. I'll kick it off efo application am change. So, dwi heb di defnyddio WhatsApp ers amser maith. Yep. Mae hynna oherwydd dwi rwan yn defnyddio application o'r enw Beeper. Gyn yr un cwmni sydd yn neud beth ydy'n o'r fucking thing maen nhw'n neud, mae'n peth mwyaf maen nhw'n neud yn y byd i gyd ydy... Telegram? Na. No. Dwi'n gwybod? Automatic di enw'r cwmni anyway. WordPress. WordPress ydy'r prefest. Cool. Yeah, so mae automatic yn y blynyddoedd 10 blwyddyn dweitha di bod ar spending spree o ryw radda, a maen nhw'n berchen rwan ar Tumblr ac pethau eraill random ac yna. Mae un o'i acquisitions nath nhw oedd y cwmni ma o'r enw Beeper, a eich nath ni siarad amdano nhw 5 blwyddyn yn ôl, oherwydd mi oedd na un o'r ffordd random ma lle oeddech chdi'n gallu cael iMessage ar Android phone trwy mynd trwy'r service random thing ma. So nath automatic brynu Beeper ac maen nhw di integratio bob dim a di trio cael o i weithio yn iawn. Ac i fi hyd yma, mae yna fersiwn lle ti'n talu amdano, mae yna fersiwn am ddim. Dwi dal ar y fersiwn am ddim. Sut maen nhw'n neud pres ta? Os ti isio cael LinkedIn, chdi, Instagram, Blue Sky, WhatsApp, Telegram, Slack, X, bob dim, Discord a bob dim, i mewn i un thing. Ti'n talu? Ti'n talu. Dwi'n meddwl ti'n cael 3 service am ddim i fewn i hwn. So dwi ar y funud wedi channelu WhatsApp ag Instagram i fewn iddo fo. Ag mae o yn interface lot neisiach i fi na interface WhatsApp. Dyna nath neu fi drio fo, oherwydd dwi'n cysau WhatsApp gymaint. So dwi'n defnyddio hwn ar fy ffôn ag ar fy Mac ar gyfer WhatsApp, ag mae Instagram just along for the ride, am fod once in a blue moon gael neges gyda chdi. Loser. So mae werth i gael am ddim, mae'n gret, mae gweithio'n dda. So hwnna di application fi.
Licio hwnna, okay, cool. Ag os da chi ddim ffansi gwylio ffilm o 1941 neu be bynnag ydi o, sef A Matter of Life and Death. Mae yna fersiwn mwy modern o hynna nes i watch ar y penwythnos, sef Eternity, sydd yn newydd ar Apple TV+. Dim yn Apple TV+, mwy na Apple TV, diwrn. Mae Eternity yn lot o hwyl. Basically, gen ti Elizabeth Olsen, Miles Teller a Callum Turner. Basic premise o'n efo ydy fod pan ti'n marw, ti'n mynd i fewn i'r waiting room ma, a ti'n cael wedyn mae'r salesman i gyd yna yn trio pitcho fatha holiday type thing i chdi. Pa nefoedd ti eisiau mynd i? Pa eternity wyt ti isio. Ond unwaith ti'n dewis yr eternity yna, ti'n stuck yna fo. Dos am denig. Mae yna bobl yn trio denig yna fo trwy'r ffilm i gyd. Ond yr plotline ydy nath cariad cynta Elizabeth Olsen mynd i ffwrdd i gwffio yn yr Korean War, dwi'n meddwl oedd o, ddim Vietnam a ddim World War II. So di fod yn ffynnu os na World War II oedd o, ac fod o'n i wneud efo Matter of Life and Death. Ond dwi'n meddwl mae'n mynd off i'r Korean War a mae'n marw, so mae hi yn ail-brodi. Mae hi'n ail-brodi poster hwn yn prodi'r safe bet guy. A mae'r safe bet guy yn byw efo hi tan maen nhw'n hen a maen nhw'n bicro a stwff fel na, ti'n gweld nhw efo'i gilydd. A wedyn so mae o'n marw, mae o'n mynd i'r waiting room, the in-between stage. Ddim yr ynys lost. Ond wedyn mae hi'n marw ychydig bach wedyn, so mae'r tri yn yna wedyn. yn y lle ma, lle mae gen ti, mae dipyn bach fath ar Truman Show, lle mae gen ti'r dom ma, ond mae o'n neud fwy o sioe o'n efo, ti'n gwybod na cyrtan ydi'r awyr a stwff fel na. Ag so mae'r boi nath farw 40 blwyddyn yn ôl, dal yn gweithio yn y bar yna, yn disgwyl iddo hi droi fyny i dewis i eternity a mynd off efo'i gilydd efo fo. So, yr conundrum ydy, pwy ti'n dewis? Wyt ti'n dewis y boi ti di gwario dy holl fywyd efo, practically, ta dy first love di. Ac wedyn, so mae hi'n gallu mynd ar date efo un, a date efo llall, i fewn i'r eternities wahanol ma. A wedyn, so mae o'n byn bach antur. Mae o'n one and done movie. Dim yn teip o beth fys ni'n ail-wylio, ond nes i really enjoyo gwylio unwaith, ti'n fo? Fel darllen romance novel. One shot. Just go. Hefo fo. Oh, da! So, oedd hwnna'n neis. Ag, sgynna fi ffilm arall i fyna, Send Help. Ti di bod Send Help, ia? Dwi'n mynd cofio, nes i siarad amdan, dwi'n mynd cofio mis dwytha, nes i sôn am Better Man, ta ddim. Oedd hwnna ar ôl i fynd ni recordio. Cofio, na! Robbie Williams Monkey Movie. Dwi eisiau clywed am Better Man eto hefo ti, oes, please? Oedd hwnna bron yn 5-star movie fi ar Letterboxd. Wow, great. Mae o mor dda. Bobl yn deud bod o'n... Mae o really... Meddwl beth isio am Robbie Williams. I don't care. Diolch bwys am Robbie Williams. Mae'r ffilm yn teimlo fel bod o'n wahanol, dydy o. Yndi, oherwydd y ffaith nath nhw'n neud y penderfyniad, a dwi'n syniad fo oedd o, apparently, fod o'n deud, tra o'n i'n take that, a yr holl mywyd i, dwi'n teimlo dwi'n teimlo dwi'n perthyn, dwi'n teimlo dwi'n rhan o'r byd, dim fi ydy fi, a wedyn, oedd o tra oedd nhw'n gweithio allan y stori i'r ffilm, nath o, wel, be os da ni jyst yn newid o fewn i monkey? A pobl yn fucked is on amdan. Mae hynna'n nuts. A wedyn mae pob mwy am nhw'n dechrau meddwl amdan. Wel, sa hyn yn gallu gweithio am fod mae o'n really yn reid y llinell na yn y tywod. Oce, mae'r boi yma wahanol. Ac ti wedyn
yn gorfod chanelu yna, fod pawb o gwmpas chdi, unau yn trin chdi yr un peth, neu yn trin chdi yn wahanol oherwydd pwy o ti. A mae o'n really gweithio. Am fod dos am un shot yn y ffilm lle ti'n teimlo, tywod, bad CGI ac yn tynnu chdi allan. Mae o di cael ei wneud mewn ffordd mor dda. Ti yn prynu fewn iddo fo yn bob shot. So mae o fyny wedyn i'r stori gario chdi drwedd ac i chdi gredu fod hyn yn actually digwydd. Dwi wedi gwachio lot o'r musical, like y darnau musical ohono fo. Ti'n ei feddwl? Mae heina'n edrych yn, like a dawnsio, pob beth yn edrych yn spectacular yn efo. Yndi, mae o'n superb. Ac mae nhw wedi gwario lot o bres a lot o amser yn neud o. Ac mae'r stori gyd yn gweithio o fewn y ffilm. Ac mae o'n neu chdi gyd ymdeimlo efo sut mae rwy'n yn gallu teimlo fatha rwy'n sydd just ddim yn teimlo fatha fod yn perthyn yr holl amser, dim ots be maen nhw'n trio. So mae hwnna werth i weld ar Amazon Prime, dwi'n meddwl hwnna. Na I just wneud brief mention i The Birdcage, dwi'n meddwl eich fod yn mynd off Netflix. Robin Williams. Robin Williams. Hwna werth i weld. O'n i'n ail gweld hwna. Dwi'n meddwl nes i weld o'n y cinema pan oedd allan tro cynta. Mae Nathan Lane mor bloody gan hwnna. Mae hwna just yn good times. Man. Ond hwn ydy'r prif dewis. Mae gen i llyfr efo yma. Llyfr, mae'n dal llyfr di a gwyn, really brydferth fyny. Reflections on Cinematography gan Roger Deakins. So mae'r llyfr yma... Holy shit, yes. O'n i di hollio, nes i gael text message gyn Palace Print yn deud, mae llyfr chi wedi cyrraedd. A nes i dwi wedi deitha nhw, o'n i di ordro llyfr ar gyfer cynnan ar gyfer i 18th. Ac oedden nhw'n deud, mae hwnna allan o Brint, fydden ni'n gael oedd o'ch di. So nes i ffindio fo wedyn yn ail law, mae'r llyfr yna werth i gael hefyd, ond dwi'n cofio beth yna fod fatha things to know, things I wish I knew before I got old, neu rhywbeth fel ydy enw'r thing, nes i reid i cynnan, oedd o'n 18, nes i reid hwnna iddo fo, a mae o llawn, tywod, tudalena o pethau really clever, really da. Gyn y boi sy'n sgwennu'r Wired, fedra am cofio beth enw fo. Na, cool ddo. So, ond oedd hwnna'n gret. So, o'n i'n meddwl, oedd nhw wedi ffindio'r llyfr, yn dweud, na, dwi wedi cael o'r second hand. So nes i anwybyddu fo, a wedyn nes i droi fyny'n Palace Print, yn chwilio am cardiau pen blwydd. Ac nath dweud, dyma fo, llyfr chdi. A nath dweud, be ffoc di hwnna? Wow! Ac be oedd llyfr o'n i di ordro y mis Awst flwyddyn dwytha. Yn dweud, pre-ordro fo. So, past Iestyn surprised today Iestyn with the book. Gan Roger Deakins. A mae o'n ffocin superb. Mae o'n mor dda. Mae'n mynd trwy ffilms o'i gyd. Mae o'n... Mae'n blueprints yn efo o'r layouts lle oedd o'n mynd i oleio pethau ac sut oedd yn mynd i ffilmio ac mae yna stills mae o di tynnu ar set. Bob un ffilm mae o di bod yn efo, mae o yn y llyfr a mae o yn mae o ddrud, mae 40 quid o lyfr. O'n i'n meddwl, mae'n edrych o real llyfr coffi. Coffee table. Waw, mae yna wybodaeth yn y llyfr yma de. Mae yna lot o wybodaeth yn y llyfr yma. So dwi really edrych ymlaen i just darllen trwy hwn yn ara deg ac am sicno fo fewn. Mae genna fi un bonus o ddim i fod yn y sioe tan gyna lle am fod yna Renfield oedden ni'n yn gwylio, nes i sylweddoli, nes i fynd, fod oedden nhw wedi ail wneud ffilm, di defnyddio ffilm Dracula 1931. So nes i edrach ar website Apple TV, iTunes, So ydy
Dracula ar gael y 4K rwan, ydyn nhw wedi ail-sganio fo. Do, maen nhw wedi ail-sganio Dracula, mae 4K. Os ti isio yr holl ffilms Universal Monsters, mae yna 8 yn nhw. Right. So mae Dracula ar y funud ar sale am $3.99, dwi'n meddwl. A mae o'n 4K. Okay. Ond mae gen ti Dracula, Frankenstein, The Mummy, The Invisible Man, The Bride of Frankenstein, The Wolfman, Phantom of the Opera, a Creature from the Black Lagoon. I gyd mewn un pecyn, i gyd i cael ei sganio'n 4K am $12.99. So dwi wedi prynu fo yn ystod o sioe. Wow. So dwi'n edrych ymlaen i watchad heina, oherwydd pan o'n i yn yr ysgol ac o'n i just yn darganfod ffilms a stwff fel na, nath Wilat oedden ni'n gael o fo yn dosbarth celf, nath o rei menthyg Frankenstein i fi, am fod o'n i'n siarad am ffilms efo fo'r holl amser ac o'n i'n just sôn am stwff John Candy a fucking shit fel at, a mae'n dweud, os ti eisiau gweld ffilms go iawn, hein ti eisiau, a mae fo menthyg ar VHS i fi, Frankenstein ag Alien. So, nes i watchad y ddau yna, fatha, oh my god, yeah, mae hein yn amazing o ffilm, so dwi heb di gweld Frankenstein ers fi fod yn 16. Wow. Cool. So, dwi'n edrych ymlaen i watchad yr holl 8 ffilm ma. Wow. Am $12.99? Am 4K? O bys y ti'n eistedd lawr a watchad nhw, neu just for the... O, na, dwi'n mynd i watchad hyn. Ynddo, definitely. A fod yna, fatha nes i watchad nos yna blaen, nes i watchad To Live and Die in LA, a'r rheswm nes i watchad oherwydd fod o di cael restoration release ar Prime mewn 4K, a mae'n edrych yn amazing. Mae'r ffilm i hun yn digon da, ond mae gallu gwachad rhywbeth fel oedd yn cael ei watchad ar y diwrnod cynta, tywod, yn y cinema, cael ei projectio yn rhywbeth sy'n werth i gael oherwydd, tywod, da ni di arfer efo watchad ffilms o'r hen oes yn edrych yn shit. A dyna beth a ti just di arfer efo, wel dyna sut o ffilms yn edrych yn gyna. Tywod, oce, mae hein yn dde gwyn, ond maen nhw'n mynd i edrych yn dda. Tywod, dwi di watchad, cyn i fi brynu fo, nes i edrych ar YouTube o gweld, oce, be mae'r 4K version yn edrych fel, mae'n edrych yn fucking brilliant, tywod. So, yeah, dwi edrych ymlaen i watchad hein. So, mae gen i fi, oedd hynna'n lot, dweud. Na, mae hyn yn briliant, ys gen i ddim loads o gwybod. Dwi'n hyd yn oed yn cofio beth dwi wedi rhoi fewn. Gwrando'r CDs. Hwna'r thing fi fel, gwrando'r CDs yna. Llyfr, dwi wedi darllen really ddawr yn nhw Half-Ass Human, gan Lena Norms. Mae Lena Norms yn awdur, mae'n ymgyrchydd hinsawdd. Mae'n really cool, eith i coleg yn Aberystwyth. YouTube channel really dda fo hi, a mae Half-Ass Human yn ffordd o deud sut wyt ti'n, especially fel menyw, yn cael dy wthio fewn i trio fel gwneud pob beth yn berffaith. Mae fel beth am half-asio certain aspects so bod ti'n gallu full-asio beth sy'n really bwysig i ti. O hwnna mor Haclediad am fod da ni'n sôn am half-asio. Half-Ass Cymru. Mae Half-Ass Human yn lyflu. Mae o'n ddoniol. Mae hi'n sgwennu mor dda. Mae'n delight. So ni'n prynu fo'r llyfrgell. Falle bod dim angen fel actually prynu fo. Ond cefnogi awduron a siopau llyfrau lleol falle. Ond hwnna'n beth da. Mwy o lyfrau. Gath Fanwyl Mab set o 2 box set o graphic novels Dune, as in Dune, dim D-O-M-D-I-N-E. Mae hwnna'n, so dwi newydd orffen darllen rheina, a wedyn dwi di lawrlwytho'r PDF o fel Internet Archive o actual llyfrau Dune. A da ni di gwachod ar Blu-ray wrth gwrs, Dune Part 1 a Dune Part 2. So da ni'n cael rhyw fath o Dune Fest yn tu ni yn oer fel ar glypder fan hyn yn Caerdydd sy'n wahanol iawn i The Desert Planet of Arrakis. Da ni'n mynd rownd yn siantio Muad'Dib. A neb yn i transmittal. Na. Well, na, but, Been there, done that. Dwi mor agos a hyn i fynd, hei, ydy fy mab yn barod am ei David Lynch ffilm cyntaf?
Na. So, pwy sydd? Hefyd dwi wedi bod yn gwrando ar... so dwi'n gwrando ar... Wedyn, ofs. Ond dwi'n gwrando ar podcasts... D&D, actual play podcasts, Dungeons and Dragons. Nes i drio hynna, ti'n gweld? Na, allai weld bod o'n annoying a ddim yn... allai weld yr limitations. Ond I fi, maen nhw fel comfort listen. Ond just specifically gan The Adventure Zone. Dwi'n teimlo maen nhw'n really dda. Maen nhw'n really funny. Maen nhw'n really fel... witty, clyfar a doniol, ond hefyd mae'r stori yn cael ei ffurf yn greu. So dwi'n gwrando ar arc nhw ar enw Graduation ar hyn o bryd. So mae amdan ysgolheidol, obviously, ond mae am mewn ffordd really anarchic, doniol, ond hefyd serious, a mae'na fel, stori really dda diw greu rhwng y pedwar o'n nhw, fel un yn Dungeon Masterio a'r tri arall yn chwarae. A dwi'n meddwl bod nhw'n anadwy o dda. A mae hwnna'n real comfort listen hefyd. So, bach yn silly, joio bawb, ond really joio fo. Dwi'n siŵr bod yna loads o stwff arall, ond rhain ydy'r unig rhaid wedi cofio. Yr unig peth arall gyda ni adresio ydy fod chdi ydy Frenhines y BAFTAs. Fi sydd wedi ennill pob peth. Mae Iestyn wedi gwneud sweepstakes I ni. So, y cefndir ydy'r thri... Oedd ni'n amdano Oscar picks, oedd ni'n amdano BAFTA picks yn lle. Ond oedd yn amser I ni watchad y BAFTA nominated stuff I gyd. So, they just went with vibes. So, Iestyn, please cer ni trwy'r spreadsheet. Yeah. So, i ni nôl at AI. Basically, nes I ddefnyddio Claude, a nes I just teipio fewn iddo fo, dweud, mae'r BAFTAs yn dod I fyny, ac dwi isio creu fatha sweepstakes o lle da ni'n gallu pleidleisio amdan holl awards y BAFTAs, a nes I reid link iddo fo, o dyma ni'r nominations a'r categories, nes I just reid yr URL I fewn, yn dweud, hwn di'r nomination, y link, creu spreadsheet I fi, lle fedrwn ni gael 3 person yn pleidleisio ar pwy sy'n mynd I ennill bob categori, ac fod ni'n gallu gweithio allan pwy sydd yn ennill. A nath o just creu Excel spreadsheet I fi, allan o hynna I gyd, yn automatic, so ddech chi'n gorfod fo neud yn byd. A'r unig beth oedden ni'n gorfod neud oedd yn reid rhif 1 I fewn yn y box gyferbyn ar ffilm. Nes I just... nes di lliwio fo neu rhywbeth do. Dyna beth ti'n neud efo spreadsheets? Ti just yn troi nhw'n lliwiau gwahanol? So wedyn, pam mae un o'r categories yn ennill, ti just yn copy and paste o'r nominee section I fewn i'r actual winner section, a mae'n automatically gweld, y person yma sydd I reid un yn y box yna, a wedyn mae'n adio fo fyny, ac ar y ddiwedd nathon ni troi allan, fo Sioned di ennill 11, wel di dyfalu fod 11 yn y gwir, nath Bryn cael 4, is she 9. Nath Bryn ddim reid 1 yn bob box, na ddo. Nath Bryn deud, os rhaid I fi wneud yn bob 1. Gyfaint o sorting boxes. Question. Os ydych chi just yn cymryd y reit wedi pleidleisio mewn? Probably. Beth sy'n digwydd wedyn? So, Bryn... ffaint sy'n dweud, so mae'n gys ti 1, 2... dyn ni'n gwybod am ond 4 ti di gael, ond ti di pleidleisio mewn ffaint yn yno de. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 nes di pleidleisio, so ti di cael 4 allan o 10. Alright. Best make-up, I don't care. Really, oedd na shocks yn unrhyw beth yn y BAFTAs ma. O'n i'n shocked faint oedd ffracyn Frankenstein ennill. O ti'n sylwi bod fi mond wedi cael sgôr fi achos bod fi wedi pleidleisio I Frankenstein yn eich pob peth? Biased iawn.
biased neu just gwerthfawrogi fo mwy nag oedd bobl eraill yn gwerthfawrogi fo. Because it's a masterpiece. I will brook no gwrthaid o hynna. Mae'n amazing. O'n i really ddim isio... O'n i teimlo fatha... O'n i'n isio... One Battle After Another ennill lot, chos o'n i'n teimlo fatha... Mae gen DiCaprio digon. Just... Nath DiCaprio really ennill yna. A hwnna'n un lle nes i... lle oedd Best Actor in a Supporting Role, a na Sean Penn ennill o'n One Battle After Another, a nes i unwaith... Nath o ennill, oh my god, pam nes i'n reid o fewn am fod nes i allan o'r ffilm ma yn mynd Sean Penn yn fucking amazing yn y ffilm ma, ac nes i reid ar gyfer Frankenstein oherwydd fod y ddau yna chi wedi nes i o'n dewiso achos oedd Sean yn dewiso. Wel, dwi'n falch achos dyle fod Frankenstein di ennill na, am fod mwy o'n i'n meddwl amdano wedyn na, nath y boi ddim actio fucking gret. I've watched the ddau ffilm, so yeah. Yeah, na she basically vibes and I get Blawd wel am Jessie Buckley and dwi newydd weld trailer am The Bride, so dwi just fel Jessie Buckley yw bob peth, hooray! Yeah. Jessie Buckley, all the things. Yeah. Yeah. So yeah, na, oedd y sioc mwy ar noson i bawb oedd yna oedd Best Actor in a Leading Role lle Robert Aramayo ennillo ar gyfer I Swear y boi o Tourette's ac nes i ddyfalu hwnna, nes i reid ei fewn oherwydd yn fel this is a movie about a disabled person. There's gotta be awards. Yeah, there's gotta be awards. So, nes i cael rhywbeth eitha tebyg amdan yr ffilm efo Stellan Skarsgård. Mae'n i kind of mae'r Oscars a'r Academy kind of enjoyo votio amdan fatha yli da ni just yn tortured artists yli be da ni'n neud yr effaith mae pethau mae cael ar teulu ni mae rhaid i ni neud hyn achos mae gen i rhywbeth i ddeud mae hwn yn fatha note of apology ar teuluodd ni o stwff mae nhw'n wedi gorau roed i fyny efo so yeah, fuck off. You're an absolute scumbag who put your family through hell just because you wanted people to know who you are. Oof. No excuse for being a scumbag. Truth to power, Brit. Beth yw'r excuse am wneud y show ma? Da ni just yn low-class scumbags. Da ni angen cael at yn gilydd unwaith y mis na. Da ni generally neis i pobl anyway, ond swn ni'n byw yn yr un dinas eich efo swn ni'n bod yn. Na. Dwi'n licio sut mae hwn di morffio. O'n i siarad i rhywun heddiw oedd o diweddar di ailgwylio Singing in the Rain. Oh yeah, okay. Gene Kelly... brilliant performer, but an absolute bastard. Absolute, just evil, vicious scumbag. Ac ond oedd di creu rei o'r ffilmiau mwyaf adnabyddus yn Hollywood, a fatha, ti sort of meddwl, dos am esgu sydd efo fod fel o gwbl. Just... Oedd rhywbeth di torri... Oedd rhywbeth di torri... So dyna di hanes fo, felly? Be? He's an arsehole. O ie, oedd be oedd di hi Mam Carrie Fisher. Oh, hold on. Yeah. Nah, it's gone. Debbie Reynolds. Yes. That's the one. Ac boi arall hefyd... Donald O'Connor, yeah. So oedd yn y sequence so oedd fo Gene Kelly, Donald O'Connor a Debbie Reynolds i gyd mewn golygfa dweud Good Morning. So apparently y stori ydi oedd wedi bod yn ffilmio hwnna mwy na lai trwy dydd.
Chos, ti'n cofio'r bit na yn Whiplash, lle mae'n mynd fatha, ti'n fucking fractions of a second of fucking slow. Are you rushing or are you dragging, Bryn? Ac apparently fel oedd Gene Kelly efo y ddau yn nhw, oedd y taps fatha chwarter millisecond off. A so apparently erbyn y diwedd oedd traed Debbie Reynolds apparently gweidi erbyn diwedd oedd wedi bod fatha tre tapio trwy dydd. Ac apparently ar ôl i nhw ddeu rap a Gene Kelly nôl ac ail recordio taps y ddain yn nhw a roedd nhw'n rhaid yr audio dros nhw. So ti fatha sort of dos am esgus i fod yn that kind of guy. Eto bod i creu rhai o'r ffilms mwy famous yn yr a ti sort of the artist versus the art lot o hyn yn dweud a ti meddwl diwedd y dydd ydy actually dyna di thing i ni edrych yn ôl ar y cyfnodau yna fysa fod i cael ei gofio am faint o'r amazing oedd o wneud hynna os fysa fo ddim mor einol a mae o, ti'n fo? Wel, Wel, nid ond ti'n angen fod yn asol i bobl eraill na ddas yn yr un pryd? Na, yn union. Beth ti'n neud ydy inspirio pobl i bod yn perfectionist fatha chdi da. Dawns y bocsio yn y steddfod. Clywch. Ie. Anyway. On that note. Mae'r gwyn bron a gorffen. On that bombshell. Mae'r Ribena San Pellegrino, Ribena Pefriog. Ie. Wedi cyrraedd i ddiwedd. Yr fizzy... Fizzy Beavertree. Beavertree. Dwi'n gobeithio bod rwy'n arall yn sgwennu hwnna lawr. Cos too much. Too much. Ti torri print. Ti torri print eto. Reit, mae bron yn fori. So mae'n amser i ni fod yn rwlio'n llygyd bach ar gau. Dringo'r Beavertree na i'r nefoedd a dwi'n mynd i gysgu, oce? Diolch i bab. Dwi'n hollol surprises as unrhyw wedi cyrraedd yn fan hyn yn y show. So i chi sydd actually wedi cyrraedd hwn. Use the chapter markers. Use the chapter markers. Mae Iestyn yn neud nhw bob tro. Please. Neidiwch i fan hyn just i gwybod ni'n deud ar all. Jump around. Jump around. Jump up. And get down. Get down. Okay. Diolch Iest am fod yn gynhyrchydd arbennig unwaith eto. Allwn ni ddim neud o. Heb the ti. Allwn ni'n neud o anyway. But just... Ti'n gret. Yes, diolch Bryn. Diolch Bryn am bod yn ceidwad yr titles doniol. Fi just niwsio ti fel Renfield bach. Chiw fy familiars bach. A dwi off i troi fewn i Hide of Bats. Diolch i ti. I fynd i gysgu. Fe welwn i chi mis nesa unwaith eto fydd all positive light shining o ie, rwy'n i ffeindio trio ffeindio positive news rwy'n i ffeindio trio ffeindio fun mewn technoleg eto fi yn gofod pymenwch y tŵt tŵt a pleidleisiwch yn Cari Cymru Gynadyn a ni'n neud spreadsheet Cari Cymru efo Claude right So ddedwn ni nos da. Diolch o gael yn i chi mrando a welwn i chi mis nesaf. Nos da gan Bryn? Nos da! Nos da gan Iest. Nos da. A nos da gan y fi. Diolch o'n dawyr anwyl. Welwn i chi tro nesaf. Ta-ra! Ha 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 ha. And cut.